Merhaba arkadaşlar, Peri Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Eriş Pembe. Sizlerle bir kız çocuk elbisesi çalışacağız. Elbisemin ismi Bilge Elbise. Elbisemin modeli Pinterest'te çokça resimleri bulunan bir model. Bunu yapmamı isteyen takipçilerim Pinterest'ten resimlerini attılar. Ben de birazcık değişiklikler yaparak ilmeklerini ve alt kısmı ve beden kısmı birbirine uygun hale getirerek anlatmak istedim. Elbisemizin büyüklüğü 3-4 yaşa uygun oldu arkadaşlar. Ön kısmı bu şekilde. Elbisemizin ön kısmı, arka kısmı ise düğme ekledim bu kısma. Daha rahat giydirilmesi için roba boyunca bu şekilde bant yaptım. Elbisemize alt kısımdan, etek kısmından başlayacağız arkadaşlar. Ön ve arkayı alt kısımdan başlayıp bu üçgen bölümleri yaptıktan sonraki her sırasını tarif etmeye çalıştım. Kol kısmına kadar öreceğiz. Daha sonra pirinç örgüden önce ilmeklerimizi birazcık kesip azalttıktan sonra pirinç bölümü tamamlayacağız. Pirinç bölümleri tamamladıktan sonra ön ve arkayı birleştirip şişime ilmek atıp bu roba kısmındaki yapraklı bölümü çalıştım. En son yaka kısmını da birazcık ilmek ekleyerek bu şekilde yine kullanışlı olması için yaptım. Son olarak kol bantlarını öreceğiz. Dikişlerini de yapıp elbisemizi tamamlayacağız. Söylediğim gibi çok da küçük bir elbise değil, 3-4 yaşa uygun bir elbise, genişliği ve omuz kısmı için. Elbiseye başlamadan önce lütfen kanalıma abone olup beni destekleyin. Abone olmak ücretsiz. Şimdi yapacak tüm arkadaşlara kolay gelsin diyorum ve hep birlikte başlıyoruz. Örgümüze başlıyoruz arkadaşlar. 3 yumak ipimiz var. Artık ne kadarını kullanırsak örgümüz bittiğinde göreceğiz. İpimizin markası Himalaya anti peeling ip, bebe ipi, 100 gram, 250 metre. Benimle aynı renkte örmek isteyenler için renk no 704 51. Diğer markaların 100 gram 250 metre olan ipleri de aynı kalınlıkta olacaktır. Onlarla da yapabilirsiniz. İplerimizi kaldırıyoruz. Şimdi diğer malzememiz de şişimiz. Benim şişim 3,25 milim misinalı şiş. İsterseniz düz şiş kullanabilirsiniz. Eliniz sıkıysa 3,5 numara kullanın. Eğer eliniz bolsa 3 numara ile yapın arkadaşlar. Şişime ilmeklerimi atıp hazırladım ben. Şişimde toplamda 125 tane ilmeğim var. 125 ilmekle ters yüzden bandımızın, lastiğimizin ilk sırası ters yüz. Ters yüzden bir ters bir düz örgü öreceğiz. Pirinç örgü yapacağız. Pirinç örgünün ilk sırası için ilmeklerimiz bir ters bir düz örülecek. Kenar ilmeğimi örüyorum. Daha sonra bir tane ters ilmek örüyorum. Bir tane düz ilmek örüyorum. Tekrar ters ilmek, düz ilmek. Ters ilmeğimiz, düz ilmeğimiz. Ters ilmek, düz ilmek ve tekrar ters ilmek, düz ilmek. Bu şekilde devam ediyorum. Sıra sonunda bu kısımlarda devam edeceğim tarife. Sıra sonuna yaklaştım. Son olarak ördüğüm ters ilmek, düz ilmek örüyorum. Tekrar ters ilmek, düz ilmeğim, ters ilmeğim, düz ilmek ve ters ilmekle bitiriyorum. Kenar ilmeğimi şişime örmeden taktım. Düz yüze dönüyorum. Kenar ilmeğimi
ördüm. Kenar ilmeğinden sonra sıradaki ilmek düz ilmek. Düz ilmeği ipi ön kısma atarak ters örüyorum arkadaşlar. Daha sonraki ters ilmeği düz örüyorum. Devamındaki düz ilmeği ters örüyorum. Tekrar düz ilmek, ters ilmek. Sıradaki ters ilmeği düz ördüm, düz ilmeği ters ördüm. Yine bir ters, bir düz örerek sırayı tamamlıyorum. Pirinç örgümüzün görüntüsü bu şekilde olacak arkadaşlar. Düz yüzü bu şekilde, ters yüzü bu şekilde. Düz yüzde ilmeklerimizi sürekli düz olan ilmekleri ters öreceğiz. Ters ilmekleri düz öreceğiz. Ters yüzde ise ilmekleri gelişine öreceğiz. Düzü düz, tersi ters. Devam edip sırayı tamamlıyorum. Ters yüzde de sırayı tarif edeceğim. İkinci sıra düz yüzdeyiz. Üçüncü sıra ters yüzdeyiz. Kenar ilmeğimi örüyorum. Daha sonraki sıradaki düz ilmeği düz örüyorum. Devamındaki ters ilmeği ters örüyorum. Düz ilmeği düz örüyorum. Ters ilmeği ters, düz ilmeği düz. Tekrar ters ilmek, düz ilmek. İlmeklerimizi olduğu gibi gelişine düzü düz, tersi ters örerek sırayı tamamlıyoruz. Düz yüzde tekrar tarif edeceğim. Dördüncü sıra düz yüzdeyiz. Kenar ilmeğimi örüyorum. Sıradaki ters ilmeğimi düz örüyorum. Düz ilmeği ters örüyorum. Tekrar ters ilmeği düz, düz ilmeği ters örüyorum. Birinci örgümüz bu şekilde arkadaşlar. Devam edip 3 santim pirinç örgü yapacağız. 3 santim olduğunda tarife devam edeceğim. Elbisemizin etek kısmında pirinç örgüyü tamamladım arkadaşlar. Bu kısım düz yüzü. Düz yüz için bir tane ayraç takacağım. Ters yüzü de böyle arkadaşlar benim örgümün. Santimle ölçtüğümde örgümün yüksekliği 3 santim. Genişliği ise bu şekilde tutup ölçüyorum. Tabii ki hepimizin eli farklı olacaktır ama ortalama bir ölçü çıkacaktır. Örgümüzün genişliği de 48-48,5 santim arkadaşlar. Şimdi diğer bir aşamasına geçiyoruz. Örgümüzün küçük bir parçada yaptım. Nasıl bir çalışma yapacağımızı, bu şekilde bir çalışma yapacağız elbisemizin eteğine. Daha sonra düz örgüyle devam edeceğiz. Bu ilmeklerle kesmeler yapacağız. Bu kısımdan da ajurlar dolayıp kestiğimiz ilmeklerin yerine ilmekler ekleyeceğiz. Başlıyoruz şimdi. Bir de örgünün kenar ilmeğinden sonra birer tane ters ilmek öreceğim arkadaşlar. Her iki yönde de bu şekilde olacak. Modele dahil değil ters ilmekler. Kenar ilmeğimizin düzgün durması için kenar ilmeğimi örüyorum. Başlıyoruz. Şimdi kenar ilmeğinden sonra bir ilmek ters örüyorum. Bu ilmeğimize hiçbir işlem yapmayacağız. Kenar ilmeği ile birlikte düz yüzden ters, diğer yüzden düz öreceğiz.
Daha sonra bir tane düz ilmek örüyorum. Devamında 1, 2, 3 ilmek ters örüyorum. Devam ediyorum. 1 ilmek düz daha örüyorum. Devamında 1, 2, 3 ilmek daha ters ördüm. 3 ilmek ters ördükten sonra 2 ilmeği bu şekilde düzeltiyorum. Şişimi soldan sağa doğru takıp 2 ilmeği birlikte örüyorum, yerleştiriyorum. Bir tane ajur doluyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Tekrar ajur doluyorum. 2 ilmeğimi şişime alıp sola kes yönünde düz örüyorum. Devam ediyorum. 1, 2, 3 ilmek ters ördüm. 1 ilmek düz ördüm. 1, 2, 3 ilmek ters örüyorum. 1 ilmek düz örüyorum. 1, 2, 3 ilmek ters örüyorum. Tekrar 1 ilmek düz örüyorum. Bu kısma yarım model uyguladık. Bu yönde ise tam model uygulayacağız. Ajur doladığımız bu kısımdan sayıyoruz. 1, 2, 3, 4 tane bu şekilde bu ilmeği de düz saydığım zaman 4 tane düz ilmek oldu. Beşincisini de bu kısımda bu şekilde yapacağız. Düz ilmekten sonra tekrar 1, 2, 3 ilmek ters örüyorum. Devamındaki 2 ilmeği şişimi soldan sağa doğru takarak birlikte örüyorum. Bir ajur doluyorum. Bir düz ilmek tekrar dolayıp 2 ilmeği sola kes yönünde örüyorum. Bu şekilde kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5 tane düz ilmek, aralarında 3'er tane ters ilmek. 1, 2, 3, 4, 5 tane. Yaptığımız kısım tam olan kısım, bu kısım yarım olan da 1, 2, 3 tane düz ilmek ve aralarında 3'er ilmek var. Devam ediyoruz. 2 ilmeği sola kes yaptıktan sonra 1, 2, 3 ilmek düz ters örüyorum. 1 ilmek düz örüyorum. 1, 2, 3 ilmek ters, 1 ilmek düz. 1, 2, 3 ilmek ters, 1 ilmek düz. Kontrol ediyorum. 1, 2, 3, 4 tane düz ilmeğimiz var. Tekrar 1, 2, 3 ilmek ters örüp daha sonra 2 ilmeği şişime alıp ikisini birlikte sağa kes yönünde örüyorum. Bir tane ajur doluyorum. 1 ilmek düz örüyorum. Tekrar ajur doluyorum. 2 ilmeği şişime alıp sola kes yönünde düz örüyorum. 1, 2, 3 ilmek ters ördüm. 1 ilmek düz ördüm. 1, 2, 3 ilmek ters, 1 ilmek düz. 1, 2, 3 ilmek ters, 1 ilmek düz. 1, 2, 3 dördüncü düzümüz. Devamında 1, 2, 3 ilmek ters örüyorum. 2 ilmeği şişime alıyorum. Sağ kes yönünde düz örüyorum, yerleştiriyorum. Bir ajur doluyorum. Bir düz ilmek, tekrar ajur dolayıp 2 ilmeği şişime alıp sola kes yapıyorum. Devam edip 1, 2,
3 ilmek ters, 1 ilmek düz. 1 2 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 3 4 ve 5. olduğu için 1 2 3 4 5. düz ilmeğimiz için ikisini birlikte şişime alıyorum. Sağ kes yapıyorum. Bir ajur doluyorum. Bir düz ilmek örüyorum. Tekrar ajur doluyorum. 2 ilmeği sola kes yapıyorum. 1 2 3 ilmek ters örüyorum. 1 ilmek düz örüyorum. 1 2 3 ilmek ters, 1 ilmek düz. 1 2 3 ilmek ters, 1 ilmek düz. 1 2 3 4 tane düz ilmek oldu. 1 2 3 ilmek ters örüyorum. Daha sonra 5. bu kısımdaki düz için 2 ilmeğimi şişimi takıp sağ kes yönünde ikisini birlikte düz örüyorum. Bir tane ajur doluyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Bir ajur daha doluyorum. Devamındaki 2 ilmeği şişime alıp ikisini birlikte sola kes yaptım. Devamında 1 2 3 ilmek ters ördüm. 1 ilmek düz ördüm. 1 2 3 ilmek ters ördüm. 1 ilmek düz ördüm. Tamamladık kurulumu. Kalan şişimde bir tanesi kenar ilmeği, bir tane de ters ilmek örüyorum. Bu ters ilmeğimiz de sürekli kenar ilmeğimiz gibi örülecek. Düz yüzde ters, diğer yüzde düz öreceğiz. Dönüyoruz arkadaşlar. Ters yüze ilmeklerimizi olduğu gibi düz ilmekleri düz, devamındaki ters ilmeği ters, daha sonra 1 2 3 ilmek düz, 1 ilmek ters, 1 2 3 ilmek ters, 3 ilmek düz, 1 2 3 4 5 ilmek ters örüyoruz. Gelişine olduğu gibi düzleri düz, tersleri ters örüyoruz. Az önce burada 3 tane düzde, bir tane yanlış söyledim galiba. Tekrar söylüyorum. Ters yüzde kenar ilmeği, düz ilmek, ters ilmek, 3 düz ilmek, 1 ters ilmek, 3 düz ilmek, devamında 5 ters ilmek var arkadaşlar. Yine 3 tane düzümüz, bir ters ilmeğimiz, yeniden 3 ilmek düz. Bu şekilde ters yüzü öreceğiz. Doladığımız ajurları delik olacak şekilde bu şekilde öreceğiz arkadaşlar. Düz yüzde tarife devam edeceğim. 2 sıra örgüyü tamamladık. Düz yüzde kurulumu yapıp diğer yüzden, ters yüzden de ördük arkadaşlar. 3. sıradayız. Birazcık ilerlediğimizde yaptığımız işlem kendini belli edecek ama bu sıralarda eğer zorlanırsanız videoyu ayarlardan yavaşlatıp daha yavaş şekilde izleyip yapabilirsiniz. Eğer yavaşlatmayı bilmiyorsanız evdeki genç insanlardan, kızınızdan, oğlunuzdan yardım isteyip yavaşlatabilirsiniz. 3. sıra için kenar ilmeğimi ördüm. Devamında bir ters ilmek, daha sonra bir düz ilmek, 1 2 3 ters ilmek, düz ilmekten sonra tekrar bir düz ilmek, daha sonra 1
2 ters ilmek. 2 ters ilmekten sonra ajurların olduğu kısımdayız. İlmeğimi sağ yöndeki şişime alıyorum. İkisini bu şekilde düzeltiyorum. Üzerine atıyorum bu kısımdaki düz ilmeği. İkisini birlikte düz örüyorum. Daha sonra bir tane ajur doluyorum. Devamında 1, 2, 3 tane düz ilmek örüyorum. Tekrar ajur doluyorum. Şişime 2 ilmeği birlikte alıyorum. İkisini birden düz örüyorum. Daha sonra 1, 2 ters ilmek, 1 düz ilmek. 1, 2, 3 tane ters ilmek, 1 düz ilmek. 1, 2, 3 ters ilmek, 1 düz ilmek. Daha sonra 1, 2 düz ilmek ve ajur olan bölüme geldiğimde ters ilmeğin bir tanesini bırakıyorum. Şişime alıp yönünü düzeltiyorum. Düz ilmeği üzerine bu şekilde atıyorum. İkisini birlikte düz örüyorum. Kestiğim ilmeğin yerine bir tane ajur doluyorum. 1, 2, 3 ilmek düz örüyorum. Bir ajur daha doluyorum. Sol yöndeki şişimden 2 ilmeği şişime alıp ikisini birlikte düz örüyorum. Devam ediyorum. 1, 2 ters ilmek, 1 düz ilmek. 1, 2, 3 ters ilmek, 1 düz ilmek. 1, 2, 3 ters ilmek, 1 düz ilmek. 1, 2 tane ters ilmek, yine ajur olan bölümdeyiz. İlmeğimizi aldık. Düzelttik. Üzerine atıyorum düz ilmeği ve ikisini birlikte düz örüyorum. Daha sonra bir ajur doluyorum. 1, 2, 3 ilmek düz örüyorum. Tekrar ajur dolayıp sol yöndeki şişimden 2 ilmeği şişime alıp ikisini birlikte düz örüyorum. Yeni olduğu için bu sırayı da tamamen çekeceğim arkadaşlar. Örgüye yeni başlayan arkadaşlarım zorlanmasın diye ters ilmeklerimizi ters, düz ilmeklerimizi düz örüyoruz. Saymaya gerek yok. Ajur olan bölüme yaklaşınca bu kısımdaki gibi bir tane ters ilmeği bırakıyoruz. Şişimizden alıp düzeltip üzerine atıyoruz. İkisini birlikte sağ kes yapıp bir ajur doluyoruz. 1, 2, 3 tane düz ilmek örüp tekrar ajur dolayıp sol yöndeki şişten 2 ilmeği alıp ikisini birlikte ördük. Doladığımız ajurların yerine bu kısımlardan ilmek kesiyoruz. Devamında 2 ters ilmek, 1 düz ilmek. 1, 2, 3 ters, 1 düz. 1, 2, 3 ters, 1 düz. Daha sonra 1, 2 ters, yine ajur olan bölüm. İlmeklerimizi aldık. Düzelttim. İkisini birlikte sağ kes yaptım. Ajur doladım. 1, 2, 3 ilmek düz. Tekrar doladım. 2 ilmeği sola kes yaptım. Diğer ajur olan bölüme kadar ilmekleri tersleri ters, düzleri düz örüyorum. İki ters ilmekten sonra yine ajur olan bölümdeyim. 2 ilmeğimi aldım.
düzelttim, sağ kes yaptım, bir tane ajur doladım, 1 2 3 ilmek düz ördüm, tekrar ajur dolayıp 2 ilmeğimi şişime alıp ikisini birlikte düz örüyorum. Daha sonra 1 2 ilmek ters, bir düz ilmek, 1 2 3 ilmek ters, 1 ilmek düz ve sıra sonundaki ters ilmeğimiz ve kenar ilmeğimizi örmeden taktık. Ters yüze dönüyoruz. İlmeklerimizi gelişine tersleri ters, düzleri düz örüyoruz. İki düz ilmekten sonra 7 tane ters ilmek denk gelecek ters yüzde. Ters yüzden sırayı tamamlıyorum. Yine doladığımız 5. sıra düz yüzdeyiz arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örüyorum. Bir tane ters ilmek örüyorum. Daha sonra bir düz ilmek örüyorum. 1 2 3 tane ters ilmek örüyorum. Bir düz ilmek örüyorum. Bir ters ilmek ördükten sonra yine bu kısımdaki ajur olan bölüme gelince 2 ilmeğimi bu şekilde düzelteceğim. Birazcık ekranı takip ederek örgü yapmak zor. Tekrar yapacağım. Düzeltip üzerine atıyorum. İkisini birlikte düz örüyorum. Kestiğim ilmeğin yerine ajur doluyorum. Devam edip 1 2 3 4 5 ilmek düz örüyorum. Bir tane daha ajur doluyorum. 2 ilmeği şişime alıp ikisini birlikte sola kes yapıyorum. Bir ters ilmek, bir düz ilmek, tekrar 3 tane ters ilmek, bir düz ilmek, 1 2 3 ters ilmek, bir düz, tekrar ters ilmek ve yine ajur olan bölümde 2 ilmeğimizi aldık. Üzerine atıyorum. İkisini birlikte sağ kes yaptım. Bir ajur doluyorum. Devam edip 5 tane düz ilmek örüyorum. Tekrar ajur dolayıp devamındaki 2 ilmeği birlikte örüyorum. Yine bu kısımlarda düz ilmeklerimizi düz, ters ilmeklerimizi ters örüyoruz. Bir tane düz ilmek, bir tane ters ilmek ve yine bu kısımdayız. Ajur olan bölümde ikisini birlikte örüyorum, yerleştiriyorum. Bir ajur dolayıp devam ediyorum. Tekrar ajur dolayıp 2 ilmeği şişime alıp sola kes yönünde örüyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Sırayı tamamlayıp ters yüzden de sıramı ördükten sonra düz yüzde yine sırayı tarif edeceğim. Tekrar düz yüzdeyiz arkadaşlar. Birazcık kendini belli etti yaptığımız işlem. Yine de tüm sıralarını tarif edeceğim. En azından 1-2 model. Kenar ilmeğimi örüyorum. Ters ilmeğimi örüyorum. Daha sonra düz ilmek. 1
2, 3 ters ilmek, bir düz ilmek. Bir düz ilmekten sonraki 2 ilmeği değiştirdim. Düz yüzdeyiz tekrar. 1, 2, 3 tane ajurumuz oldu. Devam ettikçe arkadaşlar ajurlu bölümdeki düz ilmekler çoğalacak. Bu kısımdaki ilmekler ise azalacak. Her iki yönden sola kes ve sağa kes yönünde bu kısmı azaltarak tamamlayacağız. Bu bölümde ise ajurlarımızla birlikte düz bölüm çoğalacak. Kenar ilmeğimi örüyorum. Bir ters ilmek, devamında düz ilmek, 1, 2, 3 ters ilmek, bir düz ilmek. Daha sonra kesme yapacağım ilmek için 2 ilmeğimi şişimden alıp düzeltiyorum. Düz ilmeği diğer ters ilmeğin üzerine atıp ikisini birlikte sola kes yapıyorum. Bir ajur doluyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane düz ilmek örüp bir ajur daha dolayıp 2 ilmeği şişime alıp sola kes yapıyorum. Devamında bir düz ilmek, 1, 2, 3 ters ilmek, bir düz ilmek, 1, 2, 3 ters ilmek, bir düz ilmek. Yine bu kısımda düz ilmeğimden önceki ters ilmeği bazen takılıyor ilmeklerim. Düzelttim bu şekilde. İkisini birlikte sağ kes yaptım. Ajurumu doladım. Devamındaki düz ilmeklerimi örüyorum. Ajur olan kısma kadar ve ajur olan kısma gelince tekrar ajur dolayıp devamındaki 2 ilmeği sola kes yaptım. Sıraya bu şekilde devam edip ters yüzden de sırayı tamamlıyorum arkadaşlar. 4 tane ajurumuz var. 5. ajur sırasında tarife devam edeceğim. 5. ajur sırasındayız. Kenar ilmeğimi örüyorum. Daha sonra bir ters ilmek, bir düz ilmek, 1, 2, 3 tane ters ilmek. Devamındaki düz ilmekle ajurdan önceki ilmeği yine şişime alıp yönünü düzeltiyorum. İkisini birlikte sağ kes yapıyorum. Daha sonra bir ajur doluyorum. Düz ilmeklerimi örüyorum. Ajur bölümüne gelince bir tane ajur daha doluyorum. 2 ilmeği şişime alıyorum. İkisini birlikte sola kes yapıp ipimi yerleştiriyorum. Daha sonra 1, 2, 3 tane ters ilmek, bir düz ilmek, 1, 2, 3 ters ilmek daha örüp düz ilmeği ve bu kısımdaki kesme yaptığımız ilmeği ikisini birlikte düzeltiyorum. Üstüne atıyorum düz ilmeğin. Diğer düz ilmeği ikisini sağ kes yaptım. Tekrar ajur dolayıp ilmeklerimi düz örüyorum. Yeniden bir tane ajur doluyorum. 2 düz ilmeği şişime alıp ikisini birlikte ördüm. Devamında 3 tane
ters ilmek, bir düz ilmek, tekrar 3 tane ters ilmek ve bu kısımdaki düz ilmeklerin yönünü değiştirip düzeltiyorum. Sağ kes yapıyorum. 5. ajur sıramızda bu şekilde arkadaşlar. Ters yüzde de görüntümüz böyle. Sıramı tamamlıyorum. Ters yüzden de sırayı tamamlayıp 6. ajur sırasında tarife devam ediyorum. 6. ajur sırasındayız arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örüyorum. Bir ters ilmek örüyorum. Devamında bir düz ilmek örüyorum. Daha sonra 2 ilmek ters örüp 2 ilmeğimin yönünü düzelteceğim. Düzeltip sağ kes yapıyorum. Daha sonra bir ajur doluyorum. Düz ilmeklerimi örmeye başlıyorum. Ajur olan bölüme gelince bir ajur daha doluyorum. Düz ilmeğimi ve bir ters ilmeğimi şişime alıp sola kes yapıyorum, yerleştiriyorum. Devamında 2 ters ilmek, bir düz ilmek, tekrar 2 tane ters ilmek örüyorum. Kalan bir ters ilmeğimi ve diğer düz ilmeğin yönünü düzelteceğim. Niye zor yapıyorum? Bazen merak ederseniz ekranı kontrol ederken bazen ilmeklerin bu şekilde birazcık sıkılaştığı zaman zor değiştiriyorum. Değiştirip sağ kes yaptım. Bir tane ilmek doluyorum. Ajur doluyorum. Devamındaki düz ilmekleri örüyorum. Düz ilmeklerimiz çoğaldı artık. Bu kısımdakilerse azaldı. Tekrar bir ajur doladık. Düz ilmeği ve ters ilmeği şişimize alıp ikisini birlikte sola kes yaptık. 2 ters ilmek, bir düz ilmek, 2 ters ilmek, devamındaki 2 ilmeği alıp yönünü düzeltip sağ kes yaptık. Devam edip sırayı bu şekilde tamamlıyorum. Ters yüzden de sıramı örüp 7. ajur sırasındaki işlemi tarif ediyorum. 7. ajur sırasındayız. Görüntümüz bu şekilde. Kenar ilmeğini örüyorum. Daha sonra bir tane ters ilmek, bir düz ilmek, bir tane daha ters ilmek örüp daha sonraki 2 ilmeğin yönünü düzeltiyorum ve sağ kes yapıp örüyorum. Bir tane ajur doluyorum. 7. ajurumu 1 2 3 4 5 6 7. ajur. Daha sonra düz ilmekleri örerek diğer ajur olan kısma kadar ilerliyorum. Bir ajur daha doluyorum. Düz ilmeği ve ters ilmeği şişime alıp ikisini birlikte sola kes yapıyorum. Bir ters ilmek örüyorum. Bir düz ilmek örüyorum. Bir ters ilmek ördükten sonra yine 2 ilmeğimi aldım.
Tekrar takacağım. Düzeltiyorum. Sağ kes yapıp ördüm. Bir ajur doladım. Devam edip yine düz ilmeklerimi örüyorum. Bu kısma gelince bir ajur daha doluyorum. Düz ilmeği ve bir tane ters ilmek alıp şişime ikisini birlikte sola kes yapıp düz ördüm. Bir ters ilmek, bir düz ilmek, tekrar ters ilmek ve yine 2 ilmeği şişimden alıp yönünü değiştirdim. İkisini birlikte sağ kes yaptım. Sırama bu şekilde devam ediyorum arkadaşlar. Ters yüzden de yine sırayı tamamlayıp 8. ajur sırasında tarife devam edeceğim. 8. ajur sırasındayız. Görüntümüz bu şekilde. Kenar ilmeğini örüyorum. Daha sonra bir ters ilmek örüyorum. Bir düz ilmek örüyorum. Sağ yöndeki şişimde 3 ilmeğim var. 4. ve 5. ilmeği şişimden alıp düzelttim. Bu şekilde ikisini birlikte sağ kes yaptım. Kestiğim ilmeğin yerine bir tane ajur dolayıp düz ilmeklerimi örüyorum. Tamamladım düz ilmekleri. Bir tane ajur doluyorum. Düz ilmeği ve yanındaki ters ilmeği şişime alıp sola kes yapıyorum. Ters ilmeklerimi bitirdim. Bir tane düz ilmeğim kaldı. Düz örüyorum. Daha sonra yine bu 2 ilmeği şişimden, sol yöndeki şişten alıp düzeltip sağ kes yaptım. Sadece 3 ilmeğimiz kaldı bu kısımda. Tekrar ajur dolayıp düz ilmekleri örüyoruz. Yine bir tane ajur doluyorum. Bu kısımdaki düz ilmeğimizi ve yanındaki ters ilmeği şişime alıp ikisini birlikte sola kes yaptım. Devamında bir tane düz ilmek, yine bu 2 ilmeğimizi şişimizden alıp birazcık yeniden alacağım. Düzelttim ve sağ kes yaptım. 3'er ilmeğimiz var bu kısımlarda artık. Sırayı bu şekilde tamamlıyoruz. Ters yüzden düz ilmeklerimizi düz, ters ilmeklerimizi ters örerek düz yüzde tekrar devam edeceğiz. Dokuzuncu ajur için düz yüzdeyiz arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örüyorum. Devamında bir tane ters ilmek örüp yerleştiriyorum. Sağ yöndeki şişimde sadece 2 ilmek var. Devamındaki 2 ilmeği yine şişimden alıp yönlerini düzeltiyorum. Bu şekilde bu ilmeğimi diğer düz ilmeğin üzerine attım. İkisini birlikte düz ördüm. Daha sonra bir ajur doluyorum ve düz ilmeklerimi örmeye başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9,
10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 ve 17. 17 tane düz ilmeğimiz oldu. Bir tane daha ajur doluyorum. Daha sonra bu 3 ilmeği birlikte öreceğim. İlk ilmeği sağ yöndeki şişime alıyorum. İkinci ilmeğimi ve diğer ilmeği yine şişimden alıyorum. Ortadaki ilmeği sol yöndeki şişe takıyorum. Diğer ilmeği üzerine atıyorum. Bu kısımdaki ilmeğimi de şişime tekrar taktım. Üçünü birlikte şişime alıyorum ve düz örüyorum üçünü beraber. Bir ajur daha doluyorum. Devam ediyorum ilmeklerimi örmeye. Bir kez daha tarif etmek istiyorum buradaki 3 ilmeği birlikte örmeyi. Tamamladık düz ilmekleri. Ajurumu doluyorum, şişimde tutuyorum. Daha sonra birinci ilmeği sağ yöndeki şişime aldım. Diğer 2 ilmeği de alıyorum. Ortadaki ilmeği sol yöndeki şişime taktım. Diğer ilmeği alıp üzerine attım. Bu kısımdaki düz ilmeği de tekrar sol yöndeki şişime taktım ve üçünü birlikte ördüm. Bir ajur daha doluyorum ve ilmeklerimi düz örerek devam ediyorum. Bu sıramızın tarifi de bu şekilde. Sırayı tamamlıyoruz. Ters yüzden sıramızı örüp düz yüzde tekrar tarif edeceğim arkadaşlar. Sıra sonunda göstermek istiyorum bu kısımda. Düz ilmeklerimi tamamlıyorum. Bir tane ajur doluyorum. Şişimdeki düz ilmeği, 2 düz ilmeği birlikte örüyorum. Daha sonra ters ilmeğim ve kenar ilmeğimi örmeden takıp ters yüze dönüyorum. İlmeklerimi gelişine düzse düz, tersse ters örerek ters yüzden sırayı tamamlıyorum. Ajurlarımızın sırasını tamamladık arkadaşlar. Kapattık bu üçgen kısımları. Şimdi örgümüz 6 bölümden oluşacak. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bu 6 bölümün arasında sadece bir ajur çalışmamız olacak. Ajur çalışmamızı da diğer parçadan göstereyim. Bu şekilde bölümlerin arasında ajurlu bir bölüm olacak arkadaşlar. Örmesi yine kolay. Tarif edeceğim şimdi. Kenar ilmeğimi örüyorum. Devamında ters ilmeğimi de örüyorum. Sol yöndeki şişimde ajurlu bölümleri tamamladık arkadaşlar. 9. ajurumuz. Son ajurumuzdu. Şimdi örgümüzü 6 bölümden oluşarak devam edeceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sonunda ve başında da ve bu bölümlerin arasında bir ajurlu kısım olacak. Ajurlu kısmı da tarif edeceğim. Diğer parçamda var. Bu kısımdaki gibi bunun gibi bir bölüm olacak. Örmesi de kolay. Sadece ilmek değiştireceğiz. Başlıyoruz şimdi. Kenar ilmeğimi örüyorum. Devamında ters ilmeğimi de örüyorum. Yerleştiriyorum. Şişimde, sağ yöndeki şişimde sadece 2 ilmeğim var. 2 ilmekten sonra bir tane
ajur doluyorum şişime. Devamındaki 2 ilmeği şişime alıyorum. 3. ilmeği 2 ilmek, bir ajur, bu 3. ilmek, bu da 4. ilmek. 4. ilmeği bu ilmeğin üzerine atıyorum. Doladığım ajuru şişimde tutup ikisini birlikte düz örüyorum bu ilmeklerin. Devam edip düz ilmeklerime devam ediyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 ve 19. 19 tane düz ilmek ördükten sonra bu ilmeğimiz, üçgen kısmı kapattığımız bu düz ilmeğimizi diğer ilmeğin arkasına atıp ikisini birlikte öreceğiz. Yine ajurumu dolayıp şişimde tutuyorum. Bu ilmeğimi ve devamındaki ilmeği şişimden alıyorum. Bu şekilde diğer ilmeği alıp bu kısımdaki ilmeğin üzerine attım ve ikisini birlikte düz ördüm. Ajurum şişimde. Devam edip yine bu birinci ilmeğimiz 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 ve 19. 19 ilmeği ördüğümüz zaman yine üçgen bölümün ilmeğine geldik. Ajurumuzu doluyoruz şişimize. İlmekleri şişimizden alıp bu şekilde yönünü düzeltip diğer ilmeği üzerine attım ve düz ördüm. Örgümüzün kalan kısmında bu işlemi her düz sırada yapacağız arkadaşlar. Devam edip diğer ilmeklere de aynı işlemi yapıyorum. Sıra sonunda da bu kısımda da tarif edeceğim buradaki ilmeğimizi nasıl ajura çevireceğimizi. Düz yüzde sıra sonundayım. Kalan 3 ilmeğimi örüyorum. Ajur olan bölüme ve düz ilmeğin hizasına geldiğimde sol yöndeki şişimde 1 2 3 ilmek var. Bir tane ajur doluyorum. Bu kısımdaki düz ilmeğimle devamındaki ters ilmeği birlikte örüp bu kısma da ajurumu eklemiş oluyorum. Kenar ilmeğimi takıyorum. Örgümün ters yüzüne dönüyorum. Artık tüm ilmeklerim ters yüzde ters örülecek arkadaşlar. Doladığımız bu ajur ilmeğini delik olacak şekilde örüyoruz yine. Diğer ajura kadar devam edeceğim. Kenar kısımlara fazladan bir ilmek eklememin sebebi buydu. Bu kısımdaki ilmeğimiz olmasaydı ajur çalışması yapamazdık. Eğer tekrar büyük veya küçük örgü örmek isterseniz elbiseden kenarlarına kenar ilmeğinden önce bir tane ters ilmek eklemeyi unutmayın. Geldim ajur ilmeğime, yine delik olacak şekilde örüyorum. Diğer ilmekleri de ters örerek devam ediyorum. Düz yüzde bu ajur ilmeğini bir kez daha tarif edeceğim. Ters yüzden sırayı tamamladık. Bu kısımdaki ajuru tekrar tarif etmek istiyorum. Kenar ilmeğimi örüyorum. Devamındaki bu kısımdaki ters ilmeğimizi artık düz örüyoruz. Düz yüzde düz örmeye başlıyoruz. Diğer yönde bu ilmeğimiz de ters örülmeye başlandı. Şişimde kenar ilmeğim ve bir tane daha ilmek var. Devamında bir tane ajur doluyorum. Daha sonra bu iki ilmeğimi yer değiştireceğim. Üçüncü ve dördüncü ilmeği alıyorum. Üçüncü ilmeği
diğer ilmekten bu şekilde değiştirip üzerine attım ilmeği. İkisini birlikte düz ördüm. Ajurum şişimde, kaçırmayın arkadaşlar ajuru. Devam ediyoruz. Düz ilmekleri örüyoruz. Ve ajur ilmeğine gelince yine bu kısımda doladık ajurumuzu. 1 2 ilmek aldık. Sol yöndeki şişten değiştirdik. Bu şekilde üzerine attım. Ajurumu kaçırmadan bu 2 ilmeği düz ördüm. Örgü boyunca devam edecek bu işlem. Toplamda 1 2 3 4 5 6 7 tane bölümde bu şekilde örerek devam edeceksiniz arkadaşlar. Örgümüzü de yaklaşık mezurayla bu şekilde başlangıç yerinden ölçtüğümde 24 santim kadar örgü yapacağım. 24 santim örgü yapınca bu kısımlarda birazcık ilmek eksilteceğiz. Örgümüz 24 santim olana kadar bu şekilde örüyoruz. Elbisemizde biraz ilerledim arkadaşlar. Santimle ölçtüğümüzde örgümüzün uzunluğu 24 santim. 24 santim elbisemizin en kısmına göre, orantısına göre biraz daha kısa. Bir de 24 santim olunca biraz eksiltme yapmayı düşünmüştüm ama bu şekilde devam edip pirinç kısmında eksiltmeleri yapacağım. Hep birlikte yapacağız. Tarifi de daha kolay olacak diye düşünüyorum. Herhangi bir değişiklik yapmadan elbisemizin en kısmına göre orantısı tam yeterli olduğunda tarife devam edeceğim. Yine aynı şekilde devam edip yüksekliğini tamamlayacağız. Santim olarak ve sıra olarak ölçü vereceğim tamamladığımda. Örgümüzde yeterli uzunluğa geldim arkadaşlar. En ve uzunluk olarak orantısı yeterli. Şimdi santimle ve bu kısımdaki ajur sıraları sayarak ölçü vereceğim. Daha sonra ilmeklerimizi biraz azaltacağız. İlk sırada düz sıra öreceğiz tekrar bir tane. Bu kısımdaki ajurları ilmeklerimizle öreceğiz ama ajur atmayacağız. Böylece 7 ilmek azaltmış olacağız. Daha sonra da pirinç örgüye geçerken tekrar ilmeklerimizi biraz daha azaltacağız arkadaşlar. İlk önce santimle ölçümü vermek istiyorum. Birazcık örgüyü bu kadarcık düzeltiyoruz. Düzgün ölçü olması için. Mezuramla ölçtüğümde örgümün yüksekliği 32 santim arkadaşlar. Sıralarımızsa hemen üçgen kısmın üzerindeki ajurdan itibaren sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44 tane ajurum var. İsterseniz santimle 32 santim yapın, isterseniz benim gibi 44 tane ajur olana kadar örün arkadaşlar. Kenar ilmeğimi ördüm, daha sonraki düz ilmeği örüyorum, ajurumu eklemiyorum şişime.
ajur ilmeğini alıp diğer ilmekle yerini değiştiriyorum ve ikisini birlikte örüyorum. Bir ilmek örgümü azaltmış oldum. Devam ediyorum düz ilmeklerimi örerek. Yine ajur olan bölüme geldiğimde ajurumu eklemiyorum. 2 ilmeğin yönünü düzeltiyorum ve düz olarak örüyorum. İkinci eksiltme. Bu sırada 7 ilmek eksilmiş olacak örgümüz. Sırayı tamamlıyorum. Ters yüzden de sıramı tamamlayıp düz yüzde pirinç örgüyle ve ilmeklerimizi azaltarak devam edeceğiz. Şimdi pirinç örgüye döneceğiz. Şişimizde 118 ilmeğimiz kaldı arkadaşlar. Bu sırada da azalacak ve kol altı için yeterli bir ilmek sayımız olacak. Bu ilmekler çok fazla kol altı için. Kenar ilmeğimi örüyorum. Daha sonra bir düz ilmek örüyorum. Pirinç örgü için bir ters ilmek örüyorum. Tekrar bir tane düz ilmek. 4 ilmek örmüş oldum. 4 ilmekten sonraki 2 ilmeği şişime alıyorum. İkisini birlikte ters örerek ilk ilmeğimi kesiyorum. Daha sonra bir düz ilmek, yine ters ilmek için 2 ilmeği şişime alıp ikisini birlikte örüp ikinci ilmeğimi de kesmiş oldum. Daha sonra bir tane düz ilmek, yine ters ilmek için 2 ilmeği birlikte şişime alıp ördüm. Kesmelerimizi bu şekilde yapacağız. Sıra boyunca devam edeceğiz. Diğer yönde de 3, 4 veya 5 tane kesmemize göre ne kadar ilmek kalırsa o şekilde bitireceğiz. Sıra sonunda bu kısımda tarife devam edeceğim. Düz ilmeği örüyorum. Daha sonra ters ilmek için 2 ilmeği birlikte alıp ikisini birlikte örüyorum. Tamamladığımızda sayıp kaç ilmeğimiz kaldığını tekrar göreceğiz. Sıra sonuna yaklaştım. Son olarak düz ilmek örmüştüm. Tekrar 2 ilmeğimi birlikte ördüm. Düz ilmeğimi ördüm. Yeniden 2 ilmeği şişime alıp ikisini birlikte ters ördüm. Sol yöndeki şişimde 1, 2, 3, 4 ilmek kaldı. Bu ilmekleri de başladığım kısımdaki gibi gelişine örüyorum. Düz ilmek, ters ilmek ve düz ilmek örüp kenar ilmeğimi takıp sırayı tamamladım. Sayıyoruz şimdi ilmeklerimizi. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34, 36, 38, 40, 42, 44, 46, 48, 50, 52, 54, 56, 58, 60, 62, 64, 66, 68, 70, 72, 74, 76, 78, 80, 81 ilmeğimiz var arkadaşlar. 81 ilmekle 4 tane 1 2 3 4 tane pirinç olana kadar öreceğim. Daha sonra kol oyuntusu yapacağız. Ters yüzden sıramız bir ters bir düz. Ön yüzde tekrar pirinç örgü için ilmekleri değiştirerek öreceğiz. Ön parçada arkadaşlar 1, 2, 3, 4 tane pirinç örgüyü tamamladım. İlmeklerimi hesaplayıp ayraçlarımı taktım. Kolay bir kol oyuntusu yapacağız. Ters yüzde sıram, ters yüzden
ters yüzden sol yönde ilk kısımda 2, 4, 6 tane ilmek bırakıp döneceğiz. Daha sonra da 4 ilmek bırakıp döneceğiz. Diğer yönden de ilk sırada 2, 4, 6 ilmek, devamında da 4 ilmek bırakarak döneceğiz. İlmeklerimiz şişimizde kalacak. İlmeklerimizi kapatmayacağız. Kolay bir oyuntu. Kalan ilmeklerimi pirinç örgüye göre örüyorum. 6 ilmek kalana kadar öreceğim. Ters yüzde sol yönde 6 ilmek kalınca çeviriyoruz örgümüzü. Ön yüze dönüyoruz ters yüzden. Son ördüğümüz ilmeği alıyoruz. Pirinç örgüye göre devam edip örüyoruz. Düz yüzden bu kısımda 2, 4, 6 ilmek kalana kadar pirinç örgüyle devam ediyoruz. Bu kısımda devam edeceğim tarife. Düz yüzde sıra sonuna yaklaştık. Pirinç örgüyle 6 ilmek kalana kadar örüyoruz arkadaşlar. Ayracıma geldim. 2, 4, 6 ilmeği şişimde bırakıyorum. Örgünün ters yüzüne dönüyorum. Son ördüğüm ilmeği alıp biraz yerleştirip ilmeklerimi ters yüzden örüyorum. Sıramı bu kısımda 6 ilmek bıraktım. İkinci olarak 4 ilmek bırakacağım. Sol yöndeki şişimde 10 ilmek kalana kadar bu kısma kadar devam ediyorum arkadaşlar. Kalan son 2 ilmeğimi örüyorum. Sol yöndeki şişimizdeki 10 ilmeği örmeden düz yüze dönüyoruz. Son ördüğüm ilmeği alıp biraz yerleştirip sıramı düz yüzden örmeye başlıyorum. Bu kısma kadar, ayracıma kadar sırayı tamamlayacağım. Kalan ipimi bırakacağım. İlmekleri de şişimden başka bir şişe alacağım arkadaşlar. Tamamladık arkadaşlar bu kısımdaki pirinç örgümüzü ve 10'ar ilmekten oluşan bu kısımdaki kol oyuntusunu. Şişimizde ilmeklerimiz bu şekilde bekleyecek. Kol için ayırdığımız ilmekleri de beden kısmındaki ilmekleri de kapatmayacağız. Bu şekilde bekleyecek. Roba kısmına geçtiğimizde ilmeklerimize devam edip öreceğiz. Bu kısımdaki ilmeklerle ise kol oyuntusunda kolay bir şekilde bandımızı öreceğiz. İlmeklerimizi takıp devam edeceğiz. O yüzden ilmekleri kapatmıyorum. Şimdi aynı sayıda arka parçayı başlayacağım. 125 ilmek atacağım yine. 125 ilmekle ön kısımdaki kadar 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane pirinç olana kadar örüp daha sonra arka kısmın model kurulumunu tarif edeceğim. Tamamladım bant kısmını arkadaşlar. Yine yüksekliği 3 santim ve 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane pirinç örgü. Diğeriyle aynı sırada. Şimdi başlıyoruz kurulumu için. Kenar ilmeğimizi örüyoruz. Devamında bir tane ters ilmek. Daha sonra
bir tane düz ilmek. Düz ilmekten sonra 1, 2, 3 tane ters ilmek. Tekrar bir tane düz ilmek. Yeniden 1, 2, 3 tane ters ilmek. 3 tane ters ilmekten sonra 2 ilmeğimizi, yerlerini değiştirsem de olur, daha düzgün olur. Değiştiriyorum ve 2 ilmeğimi birden düz örerek sağ kes yapıyorum. İlmeklerimin yönü farklı olduğu için pirinç örgüden bazen biraz zor örülüyor. 2 ilmeği birlikte sağ kes yaptık. Bir tane ajur doladık. Bir düz ilmek ördük. Tekrar bir tane ajur dolayıp devamındaki 2 ilmeği şişimize alıp ikisini birden sola kes yapıyoruz. Daha sonra 1, 2, 3 tane ters ilmek, bir düz ilmek. 1, 2, 3 tane ters ilmek, bir düz ilmek. 1, 2, 3 tane ters ilmek, bir tane düz ilmek. 1, 2, 3, 4 tane. Bu şekilde düz ilmeğimiz oldu. 5.'sini yapacağız şimdi. 1, 2, 3 tane ters ilmek örüyoruz. Devamındaki 2 ilmeği şişimize alıp düz olarak örüp bir ajur doluyoruz. Ajur doladıktan sonra bir tane düz ilmek, tekrar bir ajur, yeniden 2 ilmeği şişimize alıp sola kes yapıyoruz. Yine 1, 2, 3 tane ters ilmek, bir düz ilmek. 1, 2, 3 ters ilmek, bir düz ilmek örüyoruz. Yeniden 1, 2, 3 ters ilmek, tekrar bir düz ilmek. 1, 2, 3 tane ters ilmek örüyoruz. Kontrol ediyoruz bu kısımdan, ajurun hemen yanından. 1, 2, 3, 4 ve 5.'sini 2 ilmeği birlikte sağ kes yaparak oluşturuyoruz. Daha sonra bir ajur doluyoruz. Bir düz ilmek, tekrar ajur dolayıp 2 ilmeği sola kes yaparak ilk düz ilmeği örüyoruz. Devamında 1, 2, 3 ters ilmek, bir düz ilmek. 1, 2, 3 ters ilmek, bir düz ilmek. 1, 2, 3 ters ilmek, bir düz ilmek. 1, 2, 3 ters ilmek, 1, 2, 3, 4. 5.'sini yine 2 ilmeği birlikte örerek yaptık. Bir tane ajur doluyorum, bir düz ilmek örüyorum, tekrar ajur dolayıp 2 ilmeği sola kes yapıyorum. 1, 2, 3 ilmek ters örüyorum, 1 ilmek düz örüyorum. 1, 2, 3 ilmek ters, 1 ilmek düz. Tekrar 1, 2, 3 ilmek ters, 1 ilmek düz. 1, 2, 3 ilmek ters örüp kontrol ediyorum. 1, 2, 3, 4 tane düz ilmek ördüm. 5.'si için 2 ilmeği birlikte şişime alıp sağ kes yaptım. Bir ajur doladım. Bir düz ilmek ördüm. Tekrar ajur dolayıp 2 ilmeği
sola kes yaparak ilmeklerimi ikisini birden düz ördüm. 1 2 3 ilmek ters, 1 ilmek düz, 1 2 3 ilmek ters, 1 ilmek düz, 1 2 3 ilmek ters, 1 ilmek düz ördüm. Tekrar 1 2 3 ilmek ters örüp ajur olan kısımdan kontrol ediyorum. Birinci düz ilmek, ikinci düz ilmek, üçüncü düz ilmek, dördüncü düz ilmek, beşincisini yine iki ilmeği birlikte şişime alıp sağ kes yaparak oluşturdum. Bir tane ajur doluyorum. Bir düz ilmek örüyorum. Tekrar ajur doluyorum. 2 ilmeği şişime alıp sola kes yapıyorum. Devam edip 1 2 3 ilmek ters örüyorum. 1 ilmek düz örüyorum. 1 2 3 ilmek ters örüp 1 ilmek düz örüyorum. Sıra sonuna gelince yine bir tane ters ilmek örüp kenar ilmeğimi örmeden takıyorum. Sıra sonunu yine bu kısımdaki gibi bir ters ilmek ve kenar ilmeği ile tamamladık. Diğer sıralarımız ön sıralarda ön kısımdaki tarif ettiğim gibi örülecek. Herhangi bir değişiklik olmadığı için bu kısımlara çekim yapmayacağım. Ters yüzden de tarif ettiğim gibi yapacaksınız arkadaşlar. Üçgen kısmı kapattığım sırada, bu sırada tarife devam edeceğim. Bir de hatırlatma yapmak istiyorum. Videoyu izlemeden devam edenler, bu kısım hatalı olabilir. Ön kısma ajurlu bölümü yaptığımız için arka kısma yapmayacağız. İlmek eksiltme yapacağız. Üçgen kısmı, bu kısmı tamamladığımızda yanlardan sağ yönden ve sol yönden ilmeklerimizi eksilterek bu kısımdaki ajurlu bölümü örmeyeceğiz. O kısma kadar ön kısımla diğer sıraları aynı yapabilirsiniz. Devam edip tarif sırası gelene kadar örüyorum. Elbisemizin arka parçasında da yine modelli kısmı tamamladım arkadaşlar. Şimdi 5 yere ajurlu kısmı uygulayacağız. Bu kısımlara sağ yöne ve sol yöne ise birer ilmek eksilterek yapmayacağız bu ajurlu kısmı. Çünkü ön tarafta olduğu için bu kısımdan dikeceğiz. Arkasına yapmayacağız. Başlıyorum şimdi. İp rengi karışmaması için tarifin kaldırıyoruz diğer parçamızı. Kenar ilmeğimi örüyorum. Daha sonra devamındaki düz ilmekle yanındaki ilmeği birlikte örerek 2 ilmeği birlikte şişime alıyorum. İkisini birlikte örüyorum ve 1 ilmek kesmiş oluyorum. Herhangi bir işlem yapmıyorum. Ajur dolamıyorum veya 2 ilmeği birlikte başka örmeyeceğim. İlmeklerimi düz örerek bu kısma devam ediyorum. Bu kısımdaki üçgen bölümün ilmeğine geldiğimde yine ön kısımdaki gibi bir tane ajur doluyorum. İlmeğimi diğer ilmeğin arkasına atıyorum. Bu ilmeği de üzerine attım. Ajurum şişimde, ikisini birlikte düz örüyorum. Herhangi bir değişiklik yok. 5 tane bu şekilde ajur bölümü ekleyeceğiz. Sol yönde
bu kısımda da bir tane ilmek eksilteceğiz arkadaşlar. Yine geldik bu kısma, ajurumuzu doladık. Daha sonra 2 ilmeğin yerini değiştiriyoruz. İkisini birlikte düz örüyoruz. Bu kısma kadar devam edip diğer ilmek kesmeyi de tarif edeceğim. Sol yöndeyiz. Bir tane de bu kısımda ilmek keseceğiz. Üçgen bölümdeki ilmekleri tamamlıyorum bu şekilde. Sol yöndeki şişimde 1 2 3 tane ilmek var. İkisini birlikte şişime alıyorum ve düz örerek bir tane daha ilmek kesip kenar ilmeğimi şişime takıyorum. Devam edip ters yönden örgümde ilerliyorum. Ön kısımdaki gibi bu kısımda aynı sayıda ajurlu sıra olana kadar bu şekilde öreceğiz arkadaşlar. Daha sonra bu kısımdaki ilmek kesmelerle tarife devam edeceğim. İlk sıradaki ajur ilmeğinin kesme sırasına kadar örüyoruz. Yazıyla da göstermek istiyorum. Ön kısımda 125 ilmeğimiz vardı. 2 ilmek kesmiş olduk. 123 ilmekle devam edip örüyoruz. Elbisemizin arka kısmında da düz bölümü tamamladım arkadaşlar. Şimdi ilk önce bu kısımdaki 1 2 3 4 5 ilmeği eksilteceğiz. İlmeklerimizi birlikte öreceğiz ama ajur dolamayacağız. Daha sonraki sırada da ön kısımda yaptığımız gibi ters ilmeklerimizi ikişer tane örerek örgümüzü yine 81 ilmeğe düşüreceğiz. Daha sonra ise örgümüzü ikiye bölüp arka kısma bant ekleyeceğiz. 2 tane orta kısma birbirinin hizasından ilmek alarak düğme ve ilik yeri ekleyeceğiz ki elbisemiz rahat giyilsin. Şimdi bu sırada yine ilmeklerimizi düz örüyoruz. Ajur olan bu bölüme kadar. Ajur olan bölüme gelince yine ön kısımda yaptığımız gibi ajuru eklemiyoruz. İlmeğimizi diğer düz ilmeğin arkasına atıp diğer ilmeği de üzerine alıp ikisini birlikte örüyoruz. Bir ilmek eksiltmiş olduk. Devam ederek diğer ajurlu kısımlarda da aynı işlemi yapıyorum. Ön kısımda 7 tane ilmek eksilttik ama arka kısımda başlarken ajur bölümümüz olmadığı için 5 ilmek eksilteceğiz arkadaşlar. Düz yüzden ve ters yüzden sıramı tamamlıyorum. Daha sonra düz yüzde tarife devam edeceğim. Beş ilmeğimizi eksilttik. Şimdi pirinç örgüye geçiyoruz arkadaşlar. Kenar ilmeğimizi örüyoruz. Daha sonra bir düz ilmek, bir ters ilmek, tekrar bir düz ilmek. Şişimizde 4 tane ilmek var. 4 ilmekten sonraki ters ilmek için 2 ilmeği şişimize alıyoruz. İkisini birlikte ters örüp bir tanesini kesmiş oluyoruz. Düz ilmeği bir tane örüyoruz. Ters ilmek için 2 ilmeği şişimize alıp ikisini birlikte ters örüyoruz. Tekrar bir tane düz ilmek, devamında ters ilmek için 2 ilmeği birlikte şişimize alıp örüyoruz.
bir tane düz ilmek, tekrar 2 ilmeği birlikte ördüm. Yeniden bir düz ilmek ve 2 ilmeği yine alıp birlikte ördüm. Sağ yönde bu şekilde başlayıp sol yönde 4 ilmeğimiz kalana kadar bu şekilde keserek öreceğiz. Düz yüzden ve ters yüzden pirinç örgüyü tamamlayıp düz yüzde tekrar tarife devam ediyorum. 2 sıra pirinç örgüyü tamamladım arkadaşlar. İlmeklerimi de saydım. Örgümüzü 3'e bölüyoruz. 81 ilmeğimiz var. 81 ilmeği 7 ilmek çıkarıp 7 ilmek çıkardığımızda 76 ilmeğimiz var. 76 ilmeği 2'ye böldüğümüzde 37'şer ilmek olacak. 37 ilmek bir yöne, 37 ilmek de sol yöne sayıp ortadaki 7 ilmeğe ayraç takıyoruz. 2, 4, 6, 7 ilmeğimiz bant ilmeği olacak. Sağ yönü tamamladığımızda 44 ilmekle sağ yönü öreceğiz. 37'nin üstüne bu 7 ilmeği devam edeceğiz. Sol yönü yaparken de 7 tane daha örgümüzden ilmek takıp diğer yönü de 44 ilmek olarak tamamlayacağız. Sayayım ilmeklerimi tekrar kontrol etmek için. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34, 36, 38, 40, 42, 44. İkinci ayraca kadar 44 ilmeği pirinç örgü öreceğiz. Bu kısımdaki gibi 1, 2, 3, 4 tane pirinç örgü olana kadar devam edeceğiz. Daha sonra sağ yönden kesmelerimizi yapacağız. Ön kısımdaki gibi. Başlıyorum örmeye. Bu sırayı kesmeden örmek istiyorum. Ayıraca kadar biraz süre alacak ama birazcık hesap işi bu kısımlardaki ilmekleri belirlemek arkadaşlar. İlmeğinizin toplamından bant sayısını çıkaracaksınız. Çıkan sayıyı 2'ye bölüp 2'ye böldükten sonra bant sayısını tekrar sağ ve sol yöndeki ilmeklerin üzerine hesaplayacaksınız. Umarım anlatabilmişimdir. Benden büyük veya küçük ördüğünüzde aklınızda olsun bu bilgi. Ayracımın birinci ayracıma geldim. Devam ediyorum. 7 ilmek daha öreceğim. Yedi ilmeği ördükten sonraki kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bu kısımdaki 37 ilmek şişimizde kalacak. Biz örgünün ters yüzüne dönüp sağ yöne 4 tane pirinç örgü yapacağız. Döndüm ters yüzden. Birinci ilmeğim ters, yanlış örmüşüm. Tekrar ters ördüm. İkinci ilmek düz. Gelişine ilmekleri düzü düz, tersi ters örerek ters sıradan devam edip sıraları tamamlıyorum. Kesme ile bu kısımdaki kesme ile tarife devam edeceğiz. Elbisemizin arka parçasında sağ yönde 1, 2, 3, 4 tane pirinç örgüyü tamamladım. Sıram ters yüz. Yine
ilmeklerimi sayıp hazırladım. Örgümüzün sağ yönünden kol hizasından 2, 4, 6 tane ilmek sayıp bir ayraç taktım. Daha sonra 4 ilmek sayıp bir ayraç daha taktım. Şimdi 6 ilmekten döneceğiz. Daha sonra da 4 ilmekten dönerek kol oyuntusu yapacağız. Ters yüzden ilmeklerimizi örüyoruz. Birinci ayracı alıyorum. Sağ yönde 2, 4, 6 ilmek kalınca dönüyoruz örgünün düz yüzüne. Son ördüğüm ilmeği alıyorum, biraz yerleştiriyorum. Daha sonra ilmeklerimi yine pirinç örgüye göre örüyorum. Sırayı tamamlayacağım. Ters yüzden de bu kısma kadar örüp devam edeceğim. Ters yüzde ayraca kadar ilmeklerimi tamamlıyorum. Ayracıma gelince 1, 2, 3, 4 ilmeği örmüyorum. Toplamda 10 ilmek oldu. Düz yüze dönüyorum. Son ördüğüm ilmeği alıp biraz böyle yerleştiriyorum. Daha sonra ilmeklerimi pirinç örgüye göre örüp sırayı tamamlıyorum. Sırayı tamamlayacağım arkadaşlar. Tamamladık kol oyuntusunu. İlmeklerimiz yine açık kalacak. Bir ilmek tutucuya ilmeklerimi alacağım. Daha sonra sol yön parçayı öreceğiz arkadaşlar. Yerleştirdim şişimi. Şimdi arkadaşlar ipimizi bu kısımdan 7 ilmek sayıp bağlayacağız. İlmek toplayacağız. 7 tane ilmek ve diğer bölümü de 44 ilmek olarak öreceğiz. Bu kısım 44 ilmekti. Diğer yönde 44 ilmek olacak. Sayıyoruz ilmeklerimizi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7. ilmeğin hemen bu hizasına ilmekleri kestiğimiz sıranın bir sonraki sırasına ipimi bağlayacağım. Birazcık da diğer yöne çekmek için ilmeğin sağ tarafına bir ilmek bulup ipimi bağlıyorum. Daha sonra ipimizi tekrar bağlayıp saklayacağız. Bir tığla bu şekilde ilmek toplayacağız. Tığdan şişimizi alacağız. Birinci ilmeği bu kısımdan takıyorum. 1. Daha sonra ikinci ilmeği ters ilmekten, ikinci ilmek, üçüncü ilmeği düz ilmekten, dördüncü ilmeği ters ilmekten, beşinci ilmeği bu kısımdan düz ilmekten,
6. ilmeği yine ters ilmekten taktım. Son ilmeği de bu kısımdaki kenar ilmeği olan ilmeğin sırasından taktım. Tığımda 7 tane ilmek var. Bu 7 ilmeğimizi şişe alacağız. İlk önce bu şişime alıyorum. Bu arada tabii ki biraz da yerleşmiş olacak. Tığdan aldıktan sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7'sini de şişimin diğer ucuna aldım. Çıkardığımız ilmek bu şekilde. Devam edip sıramı örüyorum. Pirinç örgüye göre sıradaki ilmek tersti, düz ördüm. Düz olan ilmeği terse çeviriyorum. Yine 4 tane pirinç örgü olana kadar sıralarımı tamamlayacağım. Daha sonra dönüşleri tarif edeceğim arkadaşlar. Sol yönde de 1, 2, 3, 4 tane pirinç örgü sırayı tamamladık. Ayraçlarımı yine 6 ilmek sayıp bir tane taktım. 4 ilmek sayıp tekrar bir ayraç taktım. Şimdi 6 ilmek kalana kadar öreceğim. Bu kısımdan döneceğim. Ters yüzden de sıramı tamamlayıp bu kısımda örgümüzü tamamlayacağız arkadaşlar. Örüyorum ilmeklerimi. Devam ediyoruz. İlk ayraca gelince 4 ilmeği örüyorum. 6 ilmek kalınca örgünün ters yüzüne dönüyorum. Son ördüğüm ilmeği alıp ters yüzden sıramı örmeye başlıyorum. Ters yüzden sırayı tamamlayacağım. Düz yüzden de bu ayracıma kadar öreceğim. Her iki parçamızı da tamamladık arkadaşlar. Ben bir kez söktüğüm için biraz iplerim kaldı bu kısımlarda. Kalan iplerimi olduğu gibi bıraktım. Bu ipler gerekecek bize. Size de hatırlatmayı şimdi söylüyorum. Bu kısımlarda iplerinizi çok kısa kesmeyin. Diğer ipim de bu kısımda bitti ve bu ipimi de kesmeyip bıraktım arkadaşlar. Şimdi bir tane iğne lazım bize. İğne ile oyuntu için bıraktığımız ilmeklerimizi bir ipe alacağız. Çünkü örgümüzde ön kısmı ve arka kısmı birleştireceğiz. Bu kısma kol için bu kısımlara ilmekler atacağız. Buradaki ilmeklerimiz ise bekleyecek bant kısmına kadar. O yüzden ilmeğimin birinci ilmeğimi alıyorum. İlmek tutucu takarsak da şişlerimize dolaşır. Birinci ilmekten bir kez daha doladım ipimi ve 10 ilmeğimi bu şekilde iğne ile alıyorum.
Tamamladım arkadaşlar. Arka kısmı her iki parçasını da bu şekilde ördüm. İlmeklerim şişimde. Bir kez söktüğüm için biraz bu kısımlarda ip kaldı. İplerimi de olduğu gibi bıraktım. İlmek atarken lazım olacak. Ön izleme yapan arkadaşlar için de söylüyorum. İplerinizi kısa kısa kesmeyin. Diğer bir ipim de tüm olan yumağım da bu kısımda. Şimdi roba kısmına geçmeden önce oyuntu için bıraktığımız ilmekleri bir iğne yardımıyla şişimizden alacağız. Bu şekilde ipte bekleyecek ilmeklerimiz. 4 yere de aynı işlemi yapacağız arkadaşlar. Aparattan alıyorum ilmeklerimi. İğnemi bir kez ilk ilmeğe takıyorum. Bir tane doluyorum bu şekilde. Daha sonra tüm ilmekleri ipime alıyorum. 10 ilmeğin 10'u da ipimizde bekleyecek. Son ilmeğe bir kez daha doluyorum iğnemi. İlmeğimin kaçmaması için bu şekilde yapacağız. İlmek tutucudan da şişime alacağım ilmeklerimi. Diğer iki yöne de iğne ile iplikleri alacağım. Daha sonra devam edeceğiz. Şimdi şişimizde kalan ilmekleri ve kol kısmına ilmekler atarak ön ve arka bedeni birleştirip roba kısmını öreceğiz arkadaşlar. Bu şekilde basit bir şema çizdim. İlk önce şemada tarif edeceğim. Ön kısımda 61 ilmeğimiz var. Bu şişte bu kısımda 61 ilmek. Arkada ise arka kısımda 34 ilmek sol yönde, 34 ilmek sağ yönde var. Modelimizin ve bantlarımızın kurulumu için bize 233 ilmek var. 233 ilmeği tamamlamak için kol bölümüne 52 ilmek bir yöne, 52 ilmek diğer yöne atacağız. Daha sonra ilmeklerimizi öreceğiz yeterli sayıda. İlmeklerimizi ördükten sonra roba kısmındaki yapraklı model kurulumuna geçeceğiz. İlmeklerimizi atmak için bize direkt iple atmak istemiyorum. Çünkü bant öreceğimiz için ilmek toplamak kolay olsun diye zincir çekeceğiz. Zincirden ilmeklerimizi alacağız. 52 ilmek lazım bize. 56 ilmek çekeceğim. 56 zincir çekeceğim. 52 ilmek için ikişer tane bırakmak istiyorum. Başlıyorum zincire. Beyaz iple yapacağım arkadaşlar. Zıt olsun, ilmekleri toplamak kolay olsun diye kendi örgünüze zıt bir renkle zincirleri çekin. 1 2 3 4 5 zincirleri bir de sıkı çekmeyin. 6 7 8 9 10 gayet böyle ilmek almaya uygun serbest bir zincir. 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 her iki yönün zincirini de hazırlayıp devam ediyorum. Tamamladım zincirlerimi. Şişimi bu kısımdaki ilk önce arka kısımdan başlıyoruz. Şişimi alıyorum. Zincirimin bir tanesini de alacağım. Zincirimin bitiş yönünde, bu yönünden başlayacağım arkadaşlar. Bitiş yönü bu şekilde. Sayıyorum. 1 2 zincir, 3. zincirden şişimi takıp ilk ilmeğimi alıyorum. Aldım ilmeğimi, yerleştiriyorum biraz. Daha sonra diğer zincire takıyorum. Bir ilmek daha alıyorum.
ikinci ilmeğim, üçüncü ilmeğim, dördüncü ilmeğim, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Çok sıkı bir ilmek almayın arkadaşlar. Şişinize göre olsun. Çok bol da almayın. Bu şekilde devam edip 52 ilmeği tamamlıyorum. İlmeklerimi sayıp kontrol ettim. 52 tane ilmeği topladım arkadaşlar. 52 ilmekten sonra arka kısmı bu şekilde ilmekleri devam edip düzgün olacak şekilde ön kısmın ilmeklerini şişime alıyorum. Örmeden alacağım. Ters yüzden öreceğiz çünkü son sıramız düz yüzdendi. İpimizi de bu kısma bu şekilde bağlayacağız. İpimizin fazlasını keseceğim. Öreceğimiz ip değil çünkü. Küçücük bir ilmek hatası yaptığımdan sökünce tekrar sıraları düzenleyince birazcık ipim arttı. Yoksa ben fazla ip kesmem. Çekim içinde örgü çok farklı. Sürekli olmayan yerleri sökmek gerekiyor arkadaşlar. Ön kısmın ilmeklerimi şişme tamamını alıyorum. Şimdi diğer kol için ilmek toplayacağız. Zincirimizin yine bitiş yönüne bakıyoruz. Bitiş yönü burası. İpimi doladım. 1-2 zincir atlıyorum. 3. zincirden ilk ilmeğimi alıyorum, yerleştiriyorum. Daha sonra diğer ilmeklerimi toplamaya başlıyorum. İlmeklerimi toplayacağım. Sayıp kontrol edeceğim. Daha sonra devam edeceğiz. Topladım ilmeklerimi, sayıp kontrol ettim. Sayısını söylediğim için tekrar saymıyorum. Zaten sürekli aynı sayılar. Şimdi arka kısmın sağ parçasını da ipimi dolamama gerek yok. Örmeden şişime alıyorum. Bu kısımlardaki iplerimi bağlayacağım. Her ikisini de örgüye tutturacağım. Tığımla hemen sıranın bu alt kısmına tutturacağız. Ters yüzden sıramızı örmeye başlayacağız. Sıramız 7 ilmek pirinç örgü. Diğer ilmeklerimizi ters öreceğiz arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örüyorum. Daha sonra 7 ilmeği tamamlıyorum pirinç örgüyle. 2, 4, 6, 7. Kalan ilmeklerimi ters örüyorum. Bu kısma kadar devam edeceğim.
Arka kısmın son ilmeğini ördükten sonra topladığımız ilmeklere geçiyoruz. Bu şekilde devam edip öreceğiz. Bu ilmeklerimizi de ters örüyoruz arkadaşlar. Diğer yönde bant yönünde 7 ilmek kalana kadar tüm ilmekler ters örülecek. Tamamladık ters yüzden sırayı. Şimdi tüm ilmeklerimize model kurulumu yapacağız. Modelimiz yapraklı bir model. Zaten elbisenin tamamında tarifinde de var. Etek kısmında, bu kısımda 3 ters 1 düz olarak bu üçgen bölümü yapmıştık. Roba kısmında ise yuvarlak bir görüntü vermek için 4 ters 1 düz örerek kurulumu yapacağız arkadaşlar. Ve kesme yaparken de sadece bu 1. ve 5. düz ilmekle değil, 2. ve 4. ilmekle de ters ilmeklerden kesimler yapacağız. Başlıyoruz şimdi. Kurulumun ilk sırasını tamamen anlatacağım. Baştan sona çekeceğim. Daha sonraki sıralarda ise yeterli sayıda yaprakta tarif edeceğim arkadaşlar. Bu kısımda 7 ilmek bandımız olacak. 7 ilmeğimizi pirinç örerek başlıyoruz. Kenar ilmeğim, daha sonra diğer ilmekler, iki, 4, 6, 7 ilmeği tamamladım. 7 ilmekten sonra bant ve modelin arasında bir tane ters ilmeğimiz olacak. Bu ilmeği sürekli düz yüzden ters yüzden düz öreceğiz. Ördüm bu ilmeğimi. Daha sonra başlıyorum model için bir düz ilmek. Devamında 1, 2, 3, 4 tane ters ilmek. Tekrar bir tane düz ilmek. 1, 2, 3, 4 tane ters ilmek. Banttan sonra yarım modelimiz olacak. Yarım model için 3 tane düz ilmek lazım. Birinci düz ilmek, ikinci düz ilmek, üçüncüsünü 2 ilmeği sağ kes şeklinde örerek yaptık. Bir ajur doladık. Bir düz ilmek ördük. Tekrar bir ajur dolayıp 2 ilmeği sola kestim. Devam ediyorum. 1, 2, 3, 4 tane ters ilmek örüyorum. Bir düz ilmek örüyorum. 1, 2, 3, 4 tane ters ilmek, tekrar bir düz ilmek. Biraz yerleştireceğim. İlmeklerim rahat gelsin. Bu kısımda örgü kısa olduğu için kendisi gelmedi. Sayıyorum. Birinci düz ilmek, ikinci düz ilmek, üçüncü düz ilmek. Devamında 4 tane ters ilmek. Dördüncü düz ilmeğimiz 1, 2, 3, 4 tane ters ilmek. 1, 2, 3, 4. Beşincisi için 2 ilmeği sağ kes yapıyorum. Bir ajur doluyorum. Bir düz ilmek örüyorum. Tekrar ajur dolayıp 2 ilmeği sola kes yaptım. 1, 2, 3, 4 tane ters ilmek. Bir düz ilmek. 1, 2, 3, 4 tane ters ilmek, bir düz ilmek. 1, 2, 3, 4 tane ters ilmek, bir düz ilmek.
Tekrar 4 tane ters ilmek, 1 2 3 ve 4. Birinci düz ilmek, ikinci düz ilmek, üçüncü, dördüncü ve beşincisini sağ kes yaparak ördük. Bir ajur doladık, bir düz ilmek ördük, tekrar ajur dolayıp 2 ilmeği sola kes yaptık. 1 2 3 4 tane ters ilmek, bir düz ilmek, 1 2 3 4 tane ters ilmek, bir düz ilmek. Tekrar 1 2 3 4 tane ters ilmek, bir düz ilmek. 1 2 3 4 tane ters ilmek sayıyoruz bu kısımdan. 1 2 3 4 tane düz ilmek. Beşincisi için 2 ilmeğimizi sağ kes yaptık, ördük, ajur doladık, bir düz ilmek ördük, tekrar ajur dolayıp 2 ilmeği sola kes yaptık. Örgümüz görüntüyü kapatmasın. 2 ilmeği sola kes yaptıktan sonra 1 2 3 4 ters ilmek, bir düz ilmek. 1 2 3 4 tane ters ilmek, bir düz ilmek. 1 2 3 4 tane ters ilmek, bir düz ilmek. Tekrar 1 2 3 4 tane ters ilmek kontrol ediyoruz. 1 2 3 4. Beşincisini 2 ilmeği sağ kes yaparak yaptık. Bir ajur doladık, bir ilmek düz ördük, tekrar ajur dolayıp 2 ilmeği sola kes yaptım. 1 2 3 4 ilmek ters ördüm, bir ilmek düz ördüm. 1 2 3 4 ilmek ters örüp tekrar bir ilmek düz ördüm. 1 2 3 4 ilmek ters örüp bir ilmek düz örüyorum. 4 ilmek daha ters öreceğim. 3 ve 4 kontrol ediyorum. 1 2 3 4. Beşincisini 2 ilmeğimi sağ kes şeklinde düz örerek yaptım. Bir ajur doladım, bir düz ilmek ördüm, tekrar ajur dolayıp 2 ilmeğimi sola kes yaptım. 1 2 3 4 tane ters ilmek ördüm, bir düz ilmek, 1 2 3 4 ilmek ters, bir ilmek düz. 1 2 3 4 tane ters ilmek, bir ilmek düz. 1 2 3 4 tane ters ilmek kontrol ediyoruz. 1 2 3 4 ve beşincisi için 2 ilmeğimizi sağ kes şeklinde ördük. Bir ajur doladık, bir düz ilmek, bir ajur daha dolayıp devamındaki 2 ilmeği sola kes yaptım. Bir 2 3
4 ilmek ters örüyorum, 1 ilmek düz örüyorum. 1 2 3 4 ilmek ters, 1 ilmek düz. Tekrar 1 2 3 4 ilmek ters, 1 ilmek düz. 1 2 3 4 ilmek ters ördüm. Ajurlu bölümden sayıyorum. 1 2 3 4 tane düz. 5. düz için 2 ilmeğimi sağ kes yaptım. Bir ajur doladım. 1 ilmek düz ördüm. Tekrar ajur dolayıp 2 ilmeği sola kes yaptım. Özellikle sizin için düzleri sayıyorum arkadaşlar. Takip etmeniz kolay olsun diye. Tekrar 2 ilmeği sola kestikten sonra 4 ilmekle başlıyoruz. 1 2 3 4. Bir tane düz. 1 2 3 4 ilmek ters, 1 ilmek düz. 1 2 3 4 ilmek ters ördüm. 1 2 3 dördüncü düz ilmek. 1 2 3 4 ilmek ters örüp 5. düz ilmek için 2 ilmeğimi şişime alıp sağ kes yaptım. Kontrol ediyorum. 1 2 3 4 5. Bir tane ajur doluyorum. Bir düz ilmek örüyorum. Tekrar ajur doluyorum. 2 ilmeğimi şişime alıp sola kes yapıyorum. Devamında 1 2 3 4 ilmek ters örüyorum. 1 ilmek düz örüyorum. 1 2 3 4 ilmek örüp 4 ilmek ters örüp 1 ilmek düz ördüm. Kontrol ediyorum. 1 2 3. 3 tane düz lazım yarım model için. Sol yöndeki şişimde 2 4 6 8 ilmeğim kaldı. İlmeğimin bir tanesini ters örüyorum. Bu ilmeğim diğer yöndeki gibi düz yüzde sürekli ters örülecek, diğer yönde düz örülecek. Kalan 7 ilmeğimi pirinç örgüye göre bir ters bir düz örerek sırayı tamamlıyorum. Kenar ilmeğimi takıyorum. Ters yüze dönüyorum. Ters yüzde arkadaşlar bant ilmeklerinden sonra ilmeklerimizi gelişine örüyoruz. Ters ilmekleri ters, düz ilmekleri düz öreceğiz. 4 düz ilmek, 1 düz ilmek ve bu kısımdaki ajurlu bölümdeki de 5 ters ilmek olarak örülecek. Etek kısmında da tarif ettiğim için ters sırayı çekmeme gerek yok diye düşünüyorum. 2 4 6 7 ilmekten sonra bir düz ilmek, daha sonra gelişine ilmeklerimi örüyorum. Düz yüzde tarife devam edeceğim. Modelli kısımda 3. sıradayız. 2 4 6 7 ilmek bandımı ördüm. Devamında bir tane ters ilmek örüyorum. Bir düz ilmek örüyorum. Daha sonra 1 2 3 tane ters ilmek örüyorum. 3 ters ilmekten sonra 2 ilmeğimin yerini bu şekilde değiştiriyorum. İkisini birlikte sağ kes yapıyorum. Devamında 1 2 3 ilmek daha ters örüp bu 2 ilmeğimin de yönünü değiştireceğim. Bu şekilde yönünü düzelttikten sonra ikisini birlikte örüp sağ kes yapıyorum.
Yarım model için bu kısımda ortadaki 3. ilmek sayacaksınız. Bu devamındaki düz ilmekle sağa doğru bir tane, bu kısımdaki 4 ilmek tersim, bir tanesini kestim arkadaşlar. Şimdi bu kısımdayız. Yaprak için ilmeklerimiz, düz ilmeklerimiz çoğalacak. Bir tane ajur doluyorum. Devamında 1, 2, 3 tane düz ilmek örüyorum. Tekrar bir tane ilmek ajur doladım. Devamındaki 2 ilmeği sola kes yaparak ördüm. Daha sonra 1, 2, 3 ilmek ters örüyorum. 3 ilmek ters ördükten sonra düz ilmeği ve yanındaki ters ilmeği şişime alıp ikisini birlikte örüyorum. Bir ilmek daha kesmiş oldum. Daha sonra 1, 2, 3 ilmek ters, 1 ilmek düz, 1, 2, 3 ilmek ters. 3 ilmek tersten sonra bu 2 ilmeği yine birlikte öreceğiz. Yönlerini düzelttim. İkisini birlikte sağ kes yaparak örüp yerleştiriyorum. Daha sonra 1, 2, 3 ilmek ters örüyorum. 2 ilmeğin yönünü değiştiriyorum. Düz ilmeği ters ilmeğin üzerine atıp ikisini birlikte düz örüyorum. 4'er ilmek olarak başladığımız ters ilmek 3'er ilmek oldu hepsinde de arkadaşlar. 3 ilmek bir düz, 3 ilmek bir düz, 3 ilmek bir düz, 3 ilmek. Tekrar bir ajur doluyorum. 1, 2, 3 ilmek düz örüyorum. Tekrar ajur dolayıp aynı işleme yine başlıyorum. 2 ilmeğimi birlikte örüp sola kes yapıyorum. 1, 2, 3 tane ters ilmek örüp düz ilmeği ve yanındaki ilmeği ikisini birlikte örüp yine bir tanesini kesiyorum. Tekrar 1, 2, 3 ilmek ters örüp 1 ilmek düz örüyorum. 1, 2, 3 ilmek ters ördükten sonra ilmeklerin yönünü düzeltiyorum. Düz ilmeği ters ilmeğin üzerine atıp ikisini birlikte sağa kes yönünde örüyorum. Tekrar 1, 2, 3 ilmek ters örüp ajurdan önceki ilmeğimi yine ikisini birlikte yönünü düzeltiyorum. Sağa kes yapıyorum. Daha sonra ajurumu dolayıp 1, 2, 3 ilmek düz örüp tekrar dolayıp ajur dolayıp devamındaki 2 ilmeği birlikte örüyorum. Bu şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Sıra sonunda bu kısımda yarım modelde tarife devam edeceğim. Düz yüzde sıra sonundayız. Son olarak 2 ilmeğimi sağ kes yaptım. Bir ajur doluyorum. 1, 2, 3 tane düz ilmek örüyorum. Tekrar bir tane ajur doluyorum. Devamındaki 2 ilmeği şişime alıp ikisini birlikte sola kes yaparak örüyorum. 1, 2, 3 tane ters ilmek örüyorum. Daha sonra düz ilmeğimi ve ters ilmeği 2 ilmeği şişime alıp ikisini birlikte sola kes yapıyorum yine. 1, 2, 3 ilmek ters örüp bir tane düz ilmeğimi örüyorum. Model ve bant arasındaki ters ilmeğimi örüp bant ilmeklerimi pirinç örgü örüyorum. Tamamladık 3. sırayı.
bu kısımdaki yaprak olacak ilmekler kendini biraz belli etti. Ters yüzden sırayı tamamlıyoruz. Yine pirinç örgüden sonra ilmekleri, düzleri düz, tersleri ters örüyoruz. Bu arada dolaştırdım ipimi. Dağınık örgüyü sevmem ama mecburen elbisenin dikişlerini kol kısmındaki pirinç örgüyü yapınca dikeceğim dikişi. O yüzden bu şekilde biraz devam edeceğiz arkadaşlar. Ters yüzden sırayı tamamlayıp düz yüzde sırayı tarif ediyorum. 5. sıradayız arkadaşlar. 2, 4, 6, 7 ilmeği ördük. Devamında bir ters ilmek, bir düz ilmek, 1, 2, 3 ters ilmek, bir düz ilmek, 1, 2 tane ters ilmek ve bu kısma gelince yine 2 ilmeğimizi bu şekilde değiştireceğiz. Düz ilmeği ters ilmeğin üzerine atıp sağ kes yaptım. Bu sıramızda bu düz ilmeklerimizde kesme yok. Sadece bu kısımda yaprak olan ilmeklerde bu ilmeklerle kesim yapacağız. Diğer sırada yine ters ilmeklerin olduğu bölümde kesim yapacağız. 2 ilmeğimi sağ kes yaptıktan sonra ajurumu doluyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ilmek düz ördüm. Bir ajur doladım. Devamındaki 2 ilmeği birlikte örüp sola kes yaptım. İlmeklerimi gelişine örüyorum. 1, 2 ters ilmek, bir düz ilmek, 1, 2, 3 tane ters ilmek, bir düz ilmek, tekrar 1, 2, 3 ters ilmek, bir düz ilmek, 1, 2 tane ters ilmek. Yaprak bölümüne gelince ilmeğimi çıkarıyorum. Düzeltip düz ilmeği üzerine atıp ikisini birlikte sağ kes yapıyorum. Tekrar bir ajur doluyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ilmek düz örüp tekrar ajur dolayıp 2 ilmeği sola kes yapıp sırama bu şekilde devam edip örüyorum. Üçgen bölümde yaprak olan, ajur olan kısımlarda ikişer ters ilmek, diğer iki bölümde üçer ters ilmek. Bu kısımda da 2 tane ters ilmek kalacak arkadaşlar. Düz yüzden ve ters yüzden sırayı tamamlayıp tarife devam edeceğim. Modelimizde 7. sıradayız. Yine yapraklı kısımlara ajur ekleyip bu kısımdan sağ kes ve sola kes yapacağız. Düz ilmeklerimizin yine ikincisinde ve dördüncüsünde ters ilmeklerimizden birer tane keseceğiz arkadaşlar. 2, 4, 6, 7 ilmeğimi ördüm. Devamında bir ters ilmek örüyorum. Bir düz ilmek örüyorum. 1, 2 tane ters ilmekten sonra diğer ters ilmeğimin yönünü düzeltip düz ilmeği üzerine atıyorum. İkisini birlikte sağ kes yapıyorum. Bir ters ilmek örüyorum. Yine devamındaki ters ilmeğin yönünü düzeltip ikisini birlikte sağ kes yapıyorum. Yarım modelde bir tane daha bu ilmeğimizle ters ilmek kestik. Diğeri de zaten yaprak için gerekli olan. Daha sonra bir ajur doluyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ilmek düz örüyorum. Bir ajur doluyorum. 2 ilmeği şişime alıp ikisini birlikte
düz örerek sola kes yapıyorum. Bir tane ters ilmek örüyorum. Daha sonraki düz ilmeğimle devamındaki ters ilmeği şişime alıp ikisini birlikte düz örerek kesiyorum. 1 2 ilmek ters örüyorum. 1 ilmek düz örüyorum. 1 2 ilmek ters ördükten sonra yine ters ilmeğin yönünü düzelttim. İkisini birlikte sağ kes yaparak ördüm. Bir tane ters ilmek ördüm. Daha sonraki ilmeğin yönünü düzeltiyorum. Düz ilmeği üzerine atıp ikisini birlikte sağ kes yaptım. Ters ilmeklerimizde birinci düz ilmeğimizden sonra bir ters, bir düz, iki ters, bir düz, iki ters, bir düz, bir ters ve bu kısımdaki ilmek kestiğimiz düz ilmeğimiz. Ajurumu doluyorum. Düz ilmekleri ajur bölümüne kadar örüyorum. Ajurumu doladım. 2 ilmeğimi şişime alıp ikisini birlikte sola kes yaptım. Bir ters ilmek ördüm. Devamındaki 2 ilmeği yine sola kes yaparak ördüm. 1 2 ilmek ters ördüm. 1 ilmek düz örüyorum. 1 2 ilmek ters örüp yine düzelteceğim ilmeklerimi. Bu 2 ilmeği yine değiştiriyorum yönlerini. Sağ kes yaptım. Bir ters ilmek ördüm. Tekrar ters ilmeğin yönünü değiştirip düz ilmeği üzerine atıp ikisini yine sağ kes yaptım. Ajurumu dolayıp sırama devam ediyorum. Sıramız bu şekilde arkadaşlar. Düz yüzden ve ters yüzden sırayı tamamlayıp diğer düz yüzü tarif edeceğim. Bir de arkadaşlar ilik yeri açacağız. Az önce söylemeyi unutmuşum. Modelimizi tarif ettiğim modelin ters yüzünden ördüğüm sıradayım. Ölçü olarak bu kısımdaki son ilmekleri sayacağız. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 tane son ilmeğimiz var. Ters yüzden 2 4 6 ilmek bıraktım. Şimdi bu ilmeklerimle ilik yeri açacağım. 6 ilmekten 2 tanesini birlikte şişime alıyorum. İkisini birlikte örüyorum. Diğer ilmeklerimi gelişine pirinç örgüye göre örüyorum. Dönüyorum düz yüze. Kenar ilmeğimi ördüm. Daha sonra ters ilmeğimi düz ördüm. Düz ilmeğimi ters ördüm. Daha sonraki ters ilmeği de düz ördüm. Şişimde 2-4 tane ilmeğim var. Bu kısımda ikisini birlikte ördüğüm ilmeğin hizasındayım. Kestiğim ilmeğin yerine bir tane ilmek doluyorum. Düz ilmek, ters ilmek ve düz ilmek örerek pirinç örgüyü 2, 4, 6, 7 tane tamamladım. İlk ilik yerimizi açmış olduk. Daha sonra yine bir tane daha açacağız. Ters ilmeğimi örüyorum sırama başlarken. Yine bu kısımda arkadaşlar yarım modelde 1 2 3 tanenin ortasındaki ile kesim yapacağız. Diğer bölümlerde yine ikinci ve dördüncü ilmekle kesim yapacağız. Yukarı doğru ilmeklerimiz azalacak.
Düz ilmeğimi ördüm. Daha sonra bir tane ters ilmek örüyorum. Ters ilmekten sonraki düz ilmeğimi ve diğer ilmeği yönünü düzeltip ikisini birlikte örüyorum. Daha sonraki iki ilmeğe de aynı işlemi yapıyorum. Bu kısımdaki ilmeklerimiz bu şekilde. Ajurumu doluyorum. Düz ilmeklerimi örüyorum. Bir tane ajur doluyorum. Düz ilmeğimi ve devamındaki ters ilmeği ikisini birlikte örüyorum. Daha sonraki düz ilmeği ve ters ilmeği yine şişime birlikte alıp ikisini birlikte örüyorum. Daha sonra bir ters ilmek, bir düz ilmek, bir ters ilmek ve bu iki ilmeğimi düzeltiyorum. Sağ kes yapıyorum. Yine düzelttim. Bu kısımdaki ilmeklerimi ikisini birlikte ördüm. Üçgen kısımda 2, 4, 6, 7 ilmeğimiz kaldı. Ajurumu doluyorum. Düz ilmekleri örüyorum. Yine ajurumu doluyorum. 2 ilmeği birlikte örüyorum. Daha sonraki düz ve ters ilmeği yine ikisini birlikte örüyorum. Bir ters ilmek, bir düz ilmek, tekrar bir ters ilmek. Düzeltiyoruz yine bu iki ilmeğin yönünü. İkisini birlikte örüyoruz. Diğer iki ilmeğe de aynı işlemi yaptık. Ajurumuzu dolayıp devam ediyoruz. Düzeltiyorum bu şekilde. Yani neredeyse bir arabayı dolduracak kadar. Devam edip düz yüzden sıramı tamamlıyorum. Ters yüzden de sıramı örüp tekrar düz yüzde devam edeceğiz. Örgümüzde son durum böyle arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5 tane ajurumuz oldu. Bu kısımda 7 tane ilmeğimiz var. Şimdi 6. ajurumuzu yapacağız. İlik yerimizde bu şekilde. Bant ilmeklerini örüyorum. Ters ilmeğimi de ördüm. Daha sonra bir tane düz ilmek, bir ters ilmek örüyorum. 2 tane düz ilmeği yönünü düzeltip ikisini birlikte sağ kes yapıyorum. Ajurumu doluyorum. Düz ilmekleri örüyorum. Tekrar ajur doluyorum. İlk 2 ilmeği birlikte örüyorum. Bir ters ilmek, bir düz ilmek, tekrar bir ters ilmek ve kalan 2 ilmeği de yönünü düzeltip yine sağ kes yaptım. 5 ilmeğimiz kaldı arkadaşlar bu kısımda. Artık her sırada devam edip etek kısmındaki gibi buradaki gibi keserek devam edeceğiz. İlmeklerimizi bir ilmek kalana kadar bu şekilde keserek ajurlarımızı dolayıp bu kısımdaki ilmekleri çoğaltacağız. Tarif olmadan da örülebilecek seviyede bu kısma kadar örüyorum. Bir ilmek kalana kadar bu üçgen kısımda, bir ilmek kalınca yaprakların içindeki bu kesmeleri tarifle devam edeceğim. Sıraları tamamlıyorum. Daha sonra devam edeceğiz.
Elbisemizin roba kısmında üçgen bölümü kapattım arkadaşlar. Ajurlarımızda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane. Bu seviyeden sonra bu kısımda işlemimiz bitti. Yaprak aralarına bir ajur çalışmamız var. Bu sırada sadece ajur çalışmasını tarif edeceğim. Daha sonraki düz sırada da yaprakların iç kısmından ikişer ilmek azaltmaya başlayacağız. Bu kısımdaki beden kısmındaki ajur çalışmasıyla aynı yapacağımız işlem. 2, 4, 6, 7 ilmek bandımı ördüm. Daha sonra 7 ilmekten sonraki ters ilmeği düz örüyorum. Artık düz yüzde düz, diğer yüzde ters öreceğim. Bir tane ajur doluyorum. Ajur doladıktan sonra bu ilmeğimi yaprak ilmeğinin arkasına bu şekilde atıp düzeltiyorum. Ajurum şişimde, devam edip ilmeklerimi örmeye başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 ilmek düz ördük. 17 ilmek düzden sonra yine bu kısımdaki üçgen bölümdeyiz. Ajurumuzu doluyoruz şişimize. Daha sonra bu ilmeği yine diğer yaprak bölümünün ilmeğinin arkasına atıyorum. İkisini birlikte örüyorum ve devam ediyorum. Yine bu kısma kadar ilmeklerimi düz öreceğim. Bu arada diğer bir çalışmayı tamamladım. Kol kısmındaki pirinç bantları yapıp tamamladım. Diğerini tarif için bıraktım arkadaşlar. Örgümüzün bu kısımdaki ölçüsü için bir tanesini yaptım. Devam ediyorum. Sırayı bu şekilde tamamlıyorum. Ters yüzden de sıramı örüp düz yüzde tekrar tarif edeceğim. Sıra sonundayız arkadaşlar. Belki örgüye yeni başlayan arkadaşlar zorlanır diye sıra sonunu da tarif etmek istiyorum. Yaprak ilmeklerini tamamlıyoruz. Son ajur yaprak ilmeğini de ördükten sonra sol yöndeki şişimizde 2, 4, 6, 7 ilmek bant ilmeğimiz, 2 tane de ilmek var. Bir tane ajur doluyoruz ve bu 2 ilmeği birlikte sola kes yönünde örüyoruz. Ajurumuzu bu şekilde oluşturduk. Devamında ilmeklerimizi bandımıza göre örüp sırayı tamamlıyoruz. Tekrar düz yüzdeyiz arkadaşlar. Şimdi yapraklarımızın ortasından ikişer ilmek kesmeye başlayacağız. Oldukça kolay bir kesim. İki, 4, 6, 7 ilmeği ördüm. Devamındaki düz ilmeği de örüyorum. Bir tane ajur doluyorum. Daha sonra bir önceki sıranın ajur ilmeğini yaprağın ilk ilmeğiyle birlikte düzeltip ikisini birlikte örüyorum. Birinci ilmeğim, yaprak ilmeklerinden birinci ilmeğim, 2, 3, 4, 5, 6 ilmek düz ördüm. 6 ilmek düzden sonra bu kısımdan ilmeğimizi bu şekilde belirliyoruz. Bu ilmeğimizin sağ ve sol yanındaki ilmekleri beraber öreceğiz arkadaşlar. İlk 2 ilmeği şişime alıyorum. İkisini birlikte sola kes yapıyorum. Bir düz ilmek örüyorum. Devamındaki 2 ilmeği yine bu şekilde düzeltiyorum ve sağ kes yapıyorum.
2 ilmek kesmiş oldum. Devam ediyorum. 1 2 3 4 5 6 ilmek düz örüyorum. 6 ilmek düzden sonra ajurumu doluyorum. Bir önceki ajur ilmeğini yaprak ilmeğinin arkasına atıyorum. 1 2 3 4 5 6 ilmek düz örüyorum yine. Bu kısımda yine ilmeğimiz bu şekilde. Kontrol ediyoruz orta kısımdaki ilmeği. Ondan önceki 2 ilmeği şişime aldım. Sola kes yaptım. Bir düz ilmek ördüm. Diğer yönden yine 2 ilmeği bu şekilde düzeltip sağ kes yaptım. Devam ediyorum. 1 2 3 4 5 6 ilmek düz örüp yine ajurumu dolayıp bu kısımdaki birlikte örme işlemini yapıyorum. 1 2 3 4 5 6 ilmek düz örüp devamındaki 2 ilmeği birlikte örüyorum. Bir düz ilmek örüyorum. Daha sonra yine 2 ilmeği düzeltip sağ kes yapıyorum. 1 2 3 4 5 6 ilmek. Bu sırada dikkat ederseniz diğer sıralarda zaten kesim yaptığımız ilmekler kendini belli edecek. Sırayı tamamlıyorum. Ters yüzden de örüp düz yüzden kesimi bir kez daha tarif edeceğim. Düz yüzdeyiz. Tekrar yapraklarımızda kesim yapacağız. Bant ilmeklerimizi ördük. Devamında bir düz ilmek. Tekrar bir tane ajur doluyoruz. Yine diğer ajur ilmeğimizi yaprak ilmeğinin arkasına attık. Başlıyoruz. 1 2 3 4 5 ilmek düz örüyorum. 5 ilmek düz ördükten sonra kesim yaptığım ilmek belli arkadaşlar. İkisini şişime alıyorum ve sola kes yapıyorum. Devamında bir düz ilmek, tekrar 2 ilmeği aldım, düzelttim ve sağ kes yaptım. Bu şekilde ilmekleri düzelttiğimiz zaman örgümüzün bu kısımları da düzgün olacak arkadaşlar. Birazcık yapmaya zorlanabilirsiniz ama bence yapmalısınız. İlmekleri değiştirmelisiniz. Devam ediyorum. Kalan düz ilmekleri örüyorum. Ajur kısmına gelince ajurumu doluyorum. Diğer ilmeği yaprak ilmeğinin arkasına atıyorum. 1 2 3 4 5 ilmek düz örüyorum. 2 ilmeği birlikte örüp kesiyorum. Bir düz ilmek örüyorum. Tekrar 2 ilmeği bu şekilde düzeltip sağ kes yapıyorum. Devam edip 1 2 3 4 5 ilmek düz örüp ajurumu doluyorum. Devam edip sıralarımı tamamlayacağım. Yaprak kısmında 6 tane kesim yapacağız. 6 kesimden sonra yaprağımızda 5 ilmek kalana kadar devam edeceğiz arkadaşlar. Sıralarımı tamamlayıp kalan işlemleri tarif edeceğim. Tamamladık yaprak sıralarımızı arkadaşlar. Yapraklarımızda 2 4 5'er tane ilmeğimiz var. Bir tane de bu kısımdaki ajur bölümündeki ilmeklerimiz var. İlmeklerimi saydım ben. Yaka kısmında 71 ilmeğimiz kaldı. 71 ilmek pirinç örgü için biraz az olduğu için gizli ilmek ekleyerek 10 ilmek artma ekleyeceğim ve 81 ilmekle yaka kısmındaki pirinç örgü bandımızı yapacağız arkadaşlar.
Başlıyorum şimdi. Bu arada ikinci ilik yerimi de açtım. Bant ilmeklerini tamamladım. Tarifim çok uzun olduğu için zaten ilik açmayı da gösterdiğim için bu kısmı ördüm. Başlıyoruz şimdi. Son olarak düz ilmek ördüm. Devamında bir ters ilmek örüyorum. Tekrar bir düz ilmek örüyorum ve ilk artmamı bu kısma ekleyeceğim. 2 4 6 8 9 ilmekten sonra bir önceki sıranın ipini alıp şişime atıyorum. Daha sonra attığım bu ipimi ters örerek bir ilmek artma eklemiş oldum. Devam ediyorum. Düz ilmek, ters ilmek, düz ilmek, ters ilmek, düz ilmek ve ters ilmek. Ters ilmekten sonra yine ajur bölümünden, bu kısımdan alıyorum. Bir önceki sıranın ipini attım ve bu attığım ilmeğimi düz örerek ikinci artmama ekliyorum. Devamında ters ilmek, düz ilmek, tekrar ters ilmek, düz ilmek, ters ilmek ve yeniden düz ilmek artma yapacağım kısımdayım. Bu kısımdan yine aldım ilmeğimi, bu şekilde attım ve attığım ilmeği tekrar ters örerek üçüncü artmama ekliyorum. Yine düz ilmek, ters ilmek, tekrar düz ilmek, ters ilmekten sonra düz ilmek, tekrar bir tane ters ilmek ördüm ve bu kısımdan bir tane ilmek atıyorum. Yine bu ilmeğimi de düz öreceğim. Bu şekilde devam edip ajur bölümlerinin bu kısımlarda birer tane gizli artma ekleyeceğiz arkadaşlar. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyorum. Ekledim 10 ilmeği arkadaşlar. 81 ilmekle 4 tane pirinç örgü olana kadar yaka bandını öreceğiz. Daha sonra ilmeklerimi kapatacağım. İlmek kapatmayı da normal tığla kapatacağız. Sırayı tamamlayınca ilmek kapatmayı tarif ediyorum. Tamamladık yaka kısmındaki sıralarımızı. Şimdi ilmeklerimizi kapatacağız. Kenar ilmeğimi örüyorum. Daha sonra sıradaki düz ilmeği ters örerek kapatıyorum. Ters ilmeği düz örerek kapatıyorum. Tekrar düz ilmeğimi ters örüyorum. Diğer ilmeği düz örüyorum. Pirinç örgünün ilk sırasında yaptığımız gibi ilmekleri ters olanları düz örüp kapatacağız. Düz olanı ters örüp kapatacağız arkadaşlar. İlmeklerimi kapatıp diğer kol kısmındaki ilmeklerimizi toplayıp kol bandını örmeyle tarife devam edeceğim. Elbisemizde şimdi diğer kol bandını çalışacağız arkadaşlar. Bir tanesini ben 3 numara şişle yaptım. Bu kısımdaki pirinç örgüyü eli sıkı olan arkadaşlar 3.25 veya 3.5'la yapabilir. Eli bol olan arkadaşlar da 3 numara ile yapabilir. 3 numara ile yapmamın sebebi de 3.25 şişim bu kısımda takılı olduğu için 3 numara ile ördüm. Şimdi ilk önce bu kısımda 10'ar ilmek bırakmıştık.
bu ilmekleri şişimize alacağız. Kesiyorum iplerimin uç kısmından. Daha sonra beyaz ipimi çekiyorum ve ilmeklerimi şişime alıyorum. 2, 4, 6 ilmeğimi aldım. Daha sonra 4 ilmeği de şişime alacağım. Kesiyorum yine ipi. 10 ilmek şişimizde. Daha sonra bu kısımlardan ilmek takacağız ama ilk önce zincir kısmından, bu kısımdan ilmeklerimizi şişimize alacağız. İlmeklerimiz belli, alacağımız ilmekler. Birinci ilmeğimi takıyorum. Ters yüzden, bu kısımdan, renkli olan bölümden bu şekilde ilmekleri alabilirsiniz. Zincirimi kesip devam edeceğim. Zincirinizi söktükçe bu şekilde ilmekleriniz kendini belli edecek. Her iki yönden de yapabilirsiniz. Tekrar ilmeğim zincirimde, üçüncü ilmeğimi de alıyorum. Ve bu kısımdan tekrar ilmeğimi takıyorum. Yine ilmeği takıp zincirimi kesiyorum. Tüm ilmekleri bu şekilde şişime alacağım. Diğer yönden de bu ilmeklerimi de takacağım. Daha sonra bu kısımlara da boşluk oluşmaması için ters yüzden, ters sıra örerken ilmek takıp daha sonra pirinç örgü örmeye başlayacağız. İlmek takmaları tarif edeceğim. Bu şekilde ipimi çekiyorum. İlmeği alıyorum. Tekrar bir tane daha zincir çekip yeniden zincir ipimi çekiyorum ve tekrar diğer ilmeği alıyorum. Hiçbir zorluğu yok arkadaşlar. İlmeklerimi şişime aldım arkadaşlar. 10 tane bu kısımda, 53 tane bu kısımda ve 10 tane de bu kısımda ilmeğim var. Toplamda 73 ilmeğimiz var şişimizde. İkişer tane de bu kısımlardan ilmek alacağız. 2 bu ilmek, 2 de bu ilmek. 77 ilmekle kol bandımızı öreceğiz. İpimizi ters yüzden sağ yöne bu kısma bağlayacağım. Kenar ilmeğini örüyorum. Daha sonra ilmekleri ters örüyorum arkadaşlar. İki, 4, 6 ilmekten sonra bu kısımdaki boşluk oluşmasın diye dönüş yaptığımız bölüme bir önceki sıranın hizasından bir ilmek alıyorum. Şişime takıyorum ve sıradaki ilmekle beraber
ters örüyorum ve boşluğu dolduruyoruz. Devam edip diğer 3 ilmeği de örüyorum. Devamındaki bu kısımdansa ilmek takacağız. İlmek takmak için hemen ilk sıranın bu hizasından bir tane alıyorum, şişime atıyorum ve ters örüyorum. Bu bölümden de bir tane ilmek alacağım. Takıyorum iç kısımdan. Bu şekilde ikili bir ilmek alıp şişimin üzerine attım ve ördüm. Devamındaki ilmeği örüyorum. Diğer yüzden görüntüsü bu şekilde. Diğer ilmeklerde herhangi bir değişiklik yok. Düzgün takılmayanları düzelterek devam edeceğim. Bu kısma kadar, ipimin olduğu bölüme kadar 2-3 ilmek kalana kadar örüp bu kısımda da ilmek takmayı ve bu kısımdaki boşluğu doldurmayı tarif edeceğim arkadaşlar. Yaklaştık ikinci ilmek alacağımız bölüme. Kalan ilmekleri ters örüyorum. Bu ilmeğimi de ördüm. Daha sonra bu ipimizi çekip bu kısımdaki fazla ipimizi yerleştireceğiz. İlmek almak için de bu kısımdan yine ikili gibi şişime alıyorum. İki yerden takıp ikisini birlikte ters örüyorum. Çekiştiriyorum ipimi diğer yüze doğru yerleştiriyorum. Daha sonra diğer ilmek içinde hemen alt sıradan bir tane ilmek takıp ikinci ilmeği de takmış oldum ve ördüm. Diğer ilmeklerimizi örüyoruz. 1 2 3 4 tane ilmek var bu kısımda. 4 ilmekten sonra yine dönüş yaptığımız yerdeyiz. Boşluk olmaması için bu kısımdan dönüş yaptığımız sıradan bir tane ilmek alıp şişime atıyorum ve sıradaki ilmekle birlikte örüyorum. Ve bu kısımda boşluk oluşmayacak. Kalan ilmeklerimi ters örüp sırayı tamamlıyorum. Çeviriyorum örgünün düz yüzünü arkadaşlar. Yaptığımız ilmek, topladığımız ilmekler bu şekilde. Düz yüze dönüyoruz ve pirinç örgü örmeye başlıyoruz. Düz ilmek pirinç örgü gibi olduğu için ters ilmeğe çevireceğim. Ters ilmek, düz ilmek, ters ilmek, tekrar düz ilmek, yeniden ters ilmek, düz ilmek. Bu şekilde devam edip pirinç örgüye başlıyorum. Diğer yönde kol bandında ilk sıralardan sonra bu kısımda düz gibi oldu çünkü 1 2 3 4 tane pirinç örgü olacak, bir tane de yarım olacak, bir de bu sıramız olacak arkadaşlar. Aynı sayıda pirinç örgü olana kadar devam edip daha sonra ilmeklerimizi kapatacağız. Bu kısımdaki ilmeğimizi de buradaki fazlalığı da yerleştirip bu kısımdaki boşluğu dolduracağız. Kol kısmında sıraları tamamladım arkadaşlar. 1 2 3 4 tane pirinç örgü tam var. Diğer bu kısımdaki sıralarımız ve
yine pirinç örgüye göre ördüğümüz sıramız diğeriyle aynı sayıda. Son ilmekleri de sayarak ölçü vermek istiyorum. Bu kısımdan ilmek aldıktan sonra son ilmeğimiz 1, 2, 3, 4, 5 tane, altıncısıyla kesim yapmaya başladık. Az bir ilmeğim kaldı. Son ördüğüm ilmeği keseceğim. Kol bandında pirinç sıralarımı tamamladım arkadaşlar. Bu kısımdaki sıradan sonra 1, 2, 3, 4 tane pirinç örgü ördüm. Beşincisini düz yüzden ilk sırasını örüyorum. Bu kısımdaki sırayı da saymamıştık. Diğeriyle aynı sayıda yaptım. Son ilmekleri de sayarak ölçü vermek istiyorum. Bu kısımda ilmek aldıktan sonra 1, 2, 3, 4, 5 tane son ilmeğimiz var. Kapatıyoruz ilmeklerimizi. Yaka kısmında yaptığım gibi ters ilmeği düz örerek kapatıyorum. Düz ilmeği ters örerek kapatıyorum. Tekrar diğer ters ilmeğimi de düz örerek kapattım ve bu da sonuncu ters ilmeğim. Kenar ilmeğimi de örüp kapattım. Şişimi bırakıyorum. Bu kısımdan örgümü ters yüzden katladım. Kol bandı ve beden kısmındaki pirinç örgüyü tığla kapatacağım. Diğer düz bölümü iğne ile dikeceğim arkadaşlar. Bu yönden tığımı takıyorum. Örgünün son sırasındaki son ilmeğe, ilmek kapattığım ilmeği aldım bu kısma, bir tane zincir çekip sıkıladım. Daha sonra örgünün bu yönünden son ilmekten tığımı taktım. Karşı yönden de son ilmekten takıyorum. Örüyorum, bir tane ilmek alıyorum ve ilk ilmeğin içinden kaydırıyorum. Tekrar parçaların son ilmeklerinden takıyoruz bu şekilde. Örüp kaydırıyoruz. Az bir ilmeğim kaldı. Tamamladık pirinç örgü kısmındaki bu işlemi. Zincirimi çekip sıkıladım. Çeviriyorum. Yaptığımız birleştirme bu şekilde. Pirinç kısma bu şekilde yapıyoruz. Diğer kalan bölümü dikecek kadar ip bırakıp keseceğim ipimi. İğnemi takıp devam edeceğim dikmeye. İğnemi taktım arkadaşlar. Elbisenin yan kısmını da bu şekilde katladım. Alt kısımdaki modelli kısmı bu şekilde katlayıp bir iğne taktım. Diğer yönleri de eşit şekilde bu şekilde tutup bir iğne daha taktım ve şimdi dikmeye başlayacağız. İğnemi son ilmeklerden bu şekilde takıyorum. Daha sonra bir alt son ilmeklere takıyorum. Üstteki son ilmeklere tekrar çıkıyorum. Bir alttan tekrar iki tane son ilmeği alıp
şekilde dikiyorum. Bir alttakine taktım. Bir üsttekinden tekrar bir alttan son ilmekleri alıyorum. Bir üsttekinden çıktım. Tekrar bir sıra alttan bu şekilde takıp bir üsttekinden devam ediyoruz. İç kısımdan yaptığım dikişi göstermek istiyorum. Bu şekilde dikip devam edeceğiz arkadaşlar. Diğer yönü de aynı şekilde dikeceğim. Daha sonra ipleri temizleyip ölçülerini vereceğim. Düğmesini de 2 tane kullandım ben. Değiştirdim. Başka bir düğme dikmiştim. Bu şekilde bir düğme diktim. Tamamlayıp elbiseyi ölçülerini veriyorum. Tamamladık elbisemizi arkadaşlar. 3 yumaktan bu kadar ipimiz kaldı. Elbisemizin büyüklüğü de 3-4 yaşa uygun oldu. Pinterest'ten yapmak için faydalandığım resimlerde etek kısmı bu kadar dilimdeydi. İlmeklerini de büyük bir dikkatle sayıp hesaplamaya çalıştım. 3-4 yaşa gayet rahat olacak bir elbise. Elbisemizin beden kısmında uzunluğu 47 santim. Omuz kısmından bu şekilde ölçtüğümde 13 santim. Beden kısmında pirinçli bölgeye kadar 13,5 santim. Kol altından bu kısımdan ölçtüğümüzde genişliği 30 santim arkadaşlar. Söylediğim gibi yüksekliği, genişliği de bu kısımlarda gayet uygun 3-4 yaşa. Tarifimizin sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Arka kısmın görüntüsü de bu şekilde arkadaşlar. Yapacak arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Elimden geldiğince, dilim döndüğünce tarif etmeye çalıştım. Umarım beğenirsiniz. Yapacak herkese kolaylıklar diliyorum.